ada di WhatsApp nomor-nomor.
Ya, hurian itu hata di bagasa minggu sadarion di lasniro hata pindah masuk kita tu minggu adorang setahun ujung tahun perhuriaon di bagasa minggu batu tongon naposon itu hata amang situ aja sinabila di mana nang paporahatot tu masa pensiun manang purna bakti can hasit tuaon alanima di somahami kasudi parhubas parhalado rabdo keluarga terlumu bina makubasi huriana sadario pasato tu hamuna kada mang do dainang enak kenami remaja na pasobulung ta tumutumu masudi akaula lasni rao marhiti edde buji-bujian dot nang hata ini bata horas marihita saluhutna ya hudul maita. Salam. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah, pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang inang, remaja naposobulung, nama dohoti parmingguon sadarion. Selamat hari Minggu madihamu parhalado nami. Hurian itu hata nahina holongan, marsadani roha mahita muse sadarion, lau mamuji tuhata, di minggu pa 20 toluhon dung Trinitatis, doh topik di minggu sadarion masih pauliulian manomu haroro ni Tuhan atong tabuji matuhata marhite na maredde hitasian buku edde nomor 10 ayat sada 1 ayat tulu ukap bahal na umuli. Marhite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Mertua do halak na manaon di pangujunan,
Aidung tau sian pangujunani jaloon na do tuppal hanguluan na pinarbaga-baga ni Tuhan itu akan holong roha di ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala pardinggan basa. Rodi saleleng nileleng na doa sini roham. Mauliate marohanami tuho. Ala diramoti ho hamisian nasai laon saat rodi sadarion. Hupuji hami maho. Ala nong sahat tuhami barita nauli nasian anakmu. Tuhan Yesus Kristus na pangolu hami. Mauliate hudok hami tuho. Ala di bagasan dame dot hasonangan di lehoko hatam nabadiai. Saya si maroham. Urupi mahami mangulahon nani dokmu. Asa hot rohanami. Jala tarparangeho kami parange nabadia. Saya jari jala pai baru marohanami. Asalam yas hami rodi hasusuda ni bohal nami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marite buku ede nomor 120 sada ayat 3 dohot ayat 5. Yesus Raja ni Huria. Tangihok kamu ma patik ni debata di mingguta sadarion ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo audo jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi gana ommu jala dang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang doh na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toro ni tano yang gotunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon
Dang jadi dohonon gowarni debata yang gosoture dalanna. Ai hona uhumna dosogut akkana marsineang di gowarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari maulahamu nasa si ulaumu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradiana ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe namangebati hutam. Ai dina onom ari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai ido yang gosahatna. Atong rak mangidogo ko mahita laho mangulahon naho bartu batik nai. Ale saya pergugul mahami mangulahon naho bartu batik nai. Amin. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 417 ayat 1 ayat 2 rade situtu haluaon. Tato pohotima dosata tu ado pani debata martangiang mahita. Ale debata nami nama rasiroha jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang piga hali hami rotu jolom, huhilala hami, rikot doa sinoroham disaluhut hami halak pardosa, alani ido ubahen nau paserep hami diri nami sadarion di jolom, jala huparhatopot hami. Tung na jot-jot do hami manibil sian akka dalanmu nabadia, songon biru-biru na lilu, say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i, aydang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa, alai hamubao ni rohana do lomo ni roham asamangolu, sesa masaluhut hageduhon nami, dohot pangalausion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami, marhite-hite panindangion dohot hagugoon ni toddi porbadia, asa tarapul situtu rohanami majouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin.
hata baga-baga taringot tu hasani dosa. Adong do dihita situani malim nasongoni, nahudul disyamun ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Dibaheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu dibata marhite-hite ibana. Namangolu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tapuji matuhata marhite kor Mary Koyer.
Tapuji matuhata marite buku ede nomor 460 ayat 1 ayat 2. Alani Tuhan Yesus. Hatani debata turpuk epistel di minggutas sadarion imatar surat di Amos bidu 5 mamuka sian ayat 10 rodi ayat 27. Amos bidu 5 ayat 10 rodi ayat 27 tajahama margati sorin. Marjea manasida akan mangapian di ari ni Jahoba tung ahal labamuna siani haholomod do ari ni Jahoba dada hati uron. Hirasongon halat nama porus maradopon singa, gabe dijepakon babiat ibana, galaduro di jabu ibana, gabe mangkusate tanganna tudorpi, hape di pargut uluk ibana. Dah haholomod tongon ari ni Jahoba, jala dada hati uron hagula podo dang marsinondang. Jaladang di halomon rohaku akal luhut namuna. Ainang pe di pelehok kamu tuau aka pelean situ tungon dohot pelean si panganon dang lomo rohaku disi pelean hamoleteon sian pinahanmu na pamoyau pe dang parduli au disi. Paholang masian au haguturon ni aka endemu jaladang lomo rohani pinggolhu umbege suara ni sodamu. Jadi margiling-giling masongon aek uhumi jala hati goran songon sungai naso olo marsik. Tung adong mata pelean si tuturon dohot si panganon di pasahat hamu tuau dia holongan hasaleling si 40 tahun hamu ale pinoparni Israel. Atong usungonmu nama udung-udung ni raja muna rodi ojahan ni ganaan muna tole bitang di debata muna akan nabinahen muna di hamu. Jadi tongokuk mahamu terburan ulur salpusian Damaskus ninna Jahoba de batas seba warna. Ima sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala nao peopsa. Amin. Tapuji matuhata marhitekor ina parari Kamis.
Tapujima Tuhata marhite buku ede nomor 437 ayat sada dohot ayat tulu tung namuba rohaku. Tahatiddakon maha porsiautai songon nahinati dakon nidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok Au persea di debata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosa, natu mapalangi dotano. Au persea di Yesus Kristus, anak di debatan sesuatu. Imana tulibuhan si Maria, nagagagabian si Anton di Porbadia, andoran suabuhan. Ido tuhata natu mawan mewermit, di pangahuman di selatus. Namate tarpajal da ibana di hawa silang. Natuat tu banotoro di tanam, namula manguli dari patuluhon. Naik ke surga, lahun itu siamu di debata Jehovah. Amanai parguguna suatu dosani, disima ibana pimamula suut kanaon. Mangu bihalak na mangulu do namate. Au persea di tondi perbadia, jala arung sada huria nabadia. Huria kapal halak Kristen akka nabadia. Do dia sandosa, do dia pay namando. Mulak manguluso dan halang mati, doh di halaluan na sa sudah. Amin. Tapujima Tuhata marhite kor amasion.
tatangihon matik ting ni huriatta di bagasan minggu sadarion. Hurian lahina holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Saunari tatangi homma titing ni huriatta di bagasan mingguon. Ima minggu tanggal 12 November 2023. Na parjolo guarni minggu. Guarni minggu tasadarion di guari minggu pa 23 dong Trinitatis. Dohot topik masih pauliulian manomu haroroni Tuhan. Napaduahon acara paborhaton purna bakti sintua. Di hari sadarion minggu tanggal 12 November 2023 di parmingguan pukul 10 WIB di patupado acara paborhaton purna bakti sintua tuamang sintua jentar sinabela nanong masuk tumasa purna bakti pakubasion manang pensiun sian hasituao. Dung sipul permingguan di patupado acara ramah tama sinosohon matusude perwakilan ganukuik, perwakilan kategorial, dohot perwakilan kor kategorial dohot wik, asarya mahita madohoti acarai. Marpardomuan tumasa bakti purna bakti sintua di parmingguon manogot arian dohot botari papungu pelean tujolo dehita tada holong tu amang situa J sinambila. Napatuluhon maka molatehon pasu-pasu sian Tuhan debata. Go puji-pujian dohot mauliate mata pasahat tu Tuhan debata di hari Minggu tanggal 5 November 2023 nang salpu acara ibadah syukur hari ulang tahun HKBP Bonang Indah na patulu puluh sada tauton pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penatalayanan HKBP 2022 Boy Mardalan dohot dengan Padita Bibel Pro rap dohok sudi perhaladu HKBP Bonang Indah pasahaton mauliate godang ditangiang dohot partisipasi manupahi ulauni tu sude panitia sude ruas ni huriata dohok sude nama kobasi ulauni anggiak ma ulauni bas sangap di guarna napau paton partangyangan uek di hari Rabu tanggal 15 November 2023 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriat Tama Pertangyangan ima di WIB Jerusalem di bagas ni keluarga MC Tanggang TR Boru Pangaribuan nama ringanan di perumahan Dasana Indah Blok BD 2 nomor 4 Bonang. Di Wek Nasaret di bagas ni keluarga MJ Pasaribu L Borusitorus nama ringanan di perumahan Dasana Indah Blok UH2 nomor 10 A RT Pitu RW 26 Bonang. Di Wek Bethlehem laus di Patupado huhut acara pangapulion di bagas ni keluarga S Marpaung PDS Boru Siringoringo nama ringanan di teratai Gria Asri D1 nomor 10 Legok. Di Wik Eprata di bagas ni keluarga Situa M Hutagaol A Boru Aritonang nama ringanan di perumahan Medang Lestari Blok D Tolu A Walu RT Pitu RW Walu Medang. Di Pangidoma tu sudir ruas ni huriata
tarlumobima na adong diwit nabi asarya mahita madohoti partang yang ani. Napalimahon titing pasu-pasu parbagason. Titing parjulu naing madjalo pasu-pasu parbagason ma ima Janet Verina Medea Boru Simamora SPSI Boru Niamatta Mangatur Simamora SH Tubuni Inatta Hotlan Boru Haryanja Namaringanan di Perumahan Dasana Indah Blok RK Walu nomor 2 Tolu RT Sada RW 15 Bonang Ruasni HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah masuk tu wek Judea Dohot Orwana Ali Alatas Hutapea Anak Niamatta Parada Hutapea Tubuni Inata Diana Borusi Hombing Namaringanan di Kompleks Pinanggria Jalan Merak Tulu Blok D Opa Onom A Tangerang Ruasni HKBP Ciledug Resort Serpong Sian Wik Jeriko Pamasu-masuon naing dipatupa di hari Kamis tanggal 20 November 2020 di HKI Pagar Batu Sipoholot. Napaonopon ujian akhir parguru madua dohot makatidakon haporseaut di hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 nanaingro di permingguan arian di patupa huriat tado makatidakon haporseaon tu parguru madua tahun persiajaran 2020 Kobartu si pinabotohom matuhita ima naparjolo di hari Minggu tanggal 12 dohot tanggal 10 November 2020 masuk pukul 10.04 WIB maringanan di gereja di patupa huriat tado ujian tertulis tu parguru madua. Napaduahon di hari Minggu tanggal 26 November 2020 masuk pukul 10.00 WIB maringanan di gereja di patupa huriat tama ujian lisan tu parguru madua di joloni natoras nabi dong sipul ujian lisan diudutima pertangyangan natoras do yanakon parguru madua ganu parguru madua asama boan formulir isian nanaung diisi do sikop titingoma nagabi undangan resmi tu sudi natoras ni parguru madua asarya madohoti ulauni napatuluhon marpardomuan tu acara makatidakon haporseaon sinosohon ma tu sudi natoras doh yanakon parguru madua asa sahak ma di gereja paling lambat pukul sia 30 WIB adorang so masuk parmingguan napapituhon penyusunan program kerja tahun perhuriaon 2024 alanong masuk dohita tu ujung tahun perhuriaon 2020 sinosohom ma tu sudi seksina adong di Dewan Koinonia di Dewan Marturia doh di Dewan Diakonia asa patupahon parrapoton laho mabain rencana program do anggaran tu tahun perhuriaon 2024 napawaluhon tok ripe tu pembangunan doh pengadahan aset gereja sinosohom matu sudi ruas ni huriata asa boy mata pasahap tok ripe tu pembangunan doh pengadaan aset gereja boy ma ditransfer tu rekening ni panitia pembangunan napasiahon pilihan dohot iuran bulanan pilihan permingguan pilihan sekolah minggu hamulateon pilihan bulanan keluarga dohot iuran bulanan boy mata pasahat marhite situa wektabi manang langsung tu sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening huria napasapuluhon parhepengon dohot torok ni ruas naro di permingguan nong salpu
boy mata jahat di file nang pinasahat ni huriata marhite wea diganu we tabi. Na pasapulsadahon, selamat ulang tahun. Parhalado rabdoh ruas ni huriata, pasahaton, selamat panjang umur, goklas ni roha masude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh, dohot na marulang tahun hok ripe, sia tanggal onom sahatu tanggal 12 November 2020. Hata nitu hatta si piapota, imana tersurat di Yohanes 8 ayat 50 sada. Tutu si tutu dona hudokot tuhamu, molo adong na mangaradoti hataki, dang idaw ni hamatean sa leleng ni lelengna. Akka guar-guar na marulang tahun hatutubu, dohok na marulang tahun hok ripe, boy mata jaha di pail ng pinasahat ni huriata marhite wea diganuk wek tabi. Songonima titing ni huriata di bagasan mingguon, debatama nama masu-masu hita. Tapasahat ma peliata marhite pelian sada A dohot sada B laus tay dehon masian buku ede nomor 720 tujolom o Tuhan.
ni bata na sumurung siyan sa luhut na roha. Imamangaramuti ati-ati doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas marihita sa luhut na. Hata ni bata na gabi ujahan di parsaurata di minggu sadarion di minggu pa 20 tung Trinitatis topet Mai 12 November tahun 2020 malaos di bagasan minggu sadarion laos tapadus ima na pabor hatota tu masa pensiun imana posona amang situaji sinabila alani lasmaro hatta majakon hata ni debata naung ditutupon iduk di huriata marhiti almanak ni huria hagabipi imana tersurat di sada Tesalonik bidu 5 mamuka mesan ayat sada sahatu ayat 10 sada hujahahomma di tonga-tongata sonoma didot disi tapai utihu ma hamu akadongan dungo managam haroroni Kristus adang pola suraton tuhamu alea kadongan tarengo tutikina dohot sadi harina adi boto hamu do takas nasongon panakuborngi do haroroni arini Tuhani ay molo didok halak dame do jalamara swadong disima toput tahop tunasida hamaguani songo pabebeon tuna gabe-gabean jaladang adong hapurusan nasida alay hamu aliak kadongan dang dibagasan nahulum hamu hutung hatiuron ari hamu songon panakko ay saluhut na dohamu anak hatiuron jala anak arian dang siap borngi kita manang sian hahulumon atong say unang matarpodom hita son akan naleban say dungo mahita jala marroha na torang ay bornginido tarpodom akan namudumi jala bornginido mabuk akan namabuki alay anggo hita na siyan arian marroha na torang bahita tasuluk ko mahaporsyaw dot hahulongon songon baju pertahanan jala tajujung ma pakirimon ni roha di haluaon aindang di padiri di batai hita bayan sirimasan alay naing madapotan haluaw kita marhite siyan Tuhata Jesus Kristus naumate humok kopita asa sadok mangulu hita rap dohot ibana manang nadungo mangulu dope hita manang naung mudope di baheni say masih paingotam mahamu jala masih pauliulian songon naung binahem muna ima sahat ni turpuki hurian itu hatta bolonunga sahat kita tu obas di bulan November Peter laudo hita pikirata rohatta pangaradiota bahwa di bulan November sahat meta tu ujung tahun perhuriaun jalan laos di ujung tahun perhuriaun nido di jahahon akka natahahulongi naung perjolo madapot Tuhanna siya tonga-tongani huria nang keluarga pe. Jala di bagasan ujung tau perhuriaw ni itu kaamanginang dipaingot hita taringot tu ari ni Tuhan. Ima ari parpudi. Ima ari haroro ni Kristus padualihon manang ari hama matet tabe. Nagabe ari paruhumon. Marhite trupoko diajari hita di manang piga-piga hal taringot tu siya kaamanginang. Jala porsia do sepakat do hita sada bahasa do hita. Kuriana naron waeng marminggu di bagas coroon. Nunga taboto letakas di sen haporsiaut tabulu tajaha di Matius 24 ayat 20 nomi. Anggo haroro ni Jesus na padualihoni
dang taboto adiga roi. Jadi dot di Matius 24 ayat 30 alai anggo arina nang sadiharina pe dang adong nau potosa nang suruh-suruan na di banua gijang nang anaki da holan amai anggo ngekot takas dasip sakan bototai dan gabi adong besuku-suku sadihari do akan asing na firman Tuhan mengatakan itu Matius 24 ayat 30. Alai sahatu tikitan waengon di hamwaka amanginang say adong do halak sian kelompok ni Kristen. Kelompok Kristen na asing na saya mencoba madiori baka manggorga mabay tanggalna jam sekian tahun sekian bahwa Tuhan akan datang. Saya ngubi mencoba mababanya ka manginang. Tutua kana songoni dohonot tamakana pa jago-jago hudi. Akan lain maka dirina gabe de batado halak si songoni. Totu situlah hota do songoni unang haporsiai bulu tungarong akan nama dok songoni. Nakas do hata ini bata tareng utusi di hamaka amanginang. Sulaota dada nama ramal be adigani tambe. Nanggabe lo jata pikirata adigani mananggabe ramalatai dangbe. Ala di dok rade dungo waspada ai songgok do topudo haroro so sian panagaman. Didok song panako borongin. Datu ngarong danang manako sepeda motor tang madang artata julo di WA mahita kan. Jam 12 nanti saya akan datang. Datu ngarongi. Alai topudo jalalang pola horon taben wain kopor ngerobanako. Dang ngarong be 24 jam. Sikat lu sudi. Alai no hona di si bolo waktu time ni borongin ala di sido sudah halak mangulon. Dan ibu Tuhan masa di situ pu. Aidang jolo di Papua panako naneng roi bana manako alai topu do so panagaman. Ima arana gabe tabai ma akakuci datung mace bagak. Tabai jerajak ya, tabai pitu, tabai alarm, bakat tabai CCTV untuk kenyamanan. Baik kamu juga keamang. Tabai dui. Jala. Ada orang sopiak kita tu pudu mata. Julu tapareso do sudi nak taguari ngasordak. Ngago pas biak kapitu. Kapanaku na gudangan. Do akan asing, do akan asing. Ya. Buasa ala tatagam ro akapanako. Ima taddani hadungoon. Ima taddani haradion. Ima taddani kewaspadata. Taringotu arta na adong dihita kaamanginang. Didok musang dibaga sa trupukon. Songon pabibiyon ni nagabi-gabian. Bah akan aku ama. Yado hamu pabibiyon. Hamu kainang. Yado hamu pabibiyon. Yado dah. Ngapas itu. Anggap kainang terprotes dulu paling. Terpoleh ternakut nak suara. Yado bah. Memang dunia ni lah hodi. Dia tu ngadong boleh. Ya lu siapa kadang aku ama nakin. Ngagabi. Bah, nawalu tu mau bagai pabibiyon narodo kan? Akaina. Songon pabibiyon ni nagabi-gabi topudo roi tu pakilalani sahala ina. Itu tanya kainang topudo roi. Topudo iya kamanginang sosial panagama jaladang tertulak. Itu. Dang tertulak jalan macai mendesak. Subuh itu daun. Itu nak kidaya tulubi. Ya, jaladang tertulak. Moloso tagamihian boy berbahaya tu inai bahkan keselamatan nih bayi yang ada di dalam kandungan. Ya, manang poso-poso keamanginan. Ido alatung gugu inata Menteri Kesehatan di negara Tomabayan program siaga. Bahkan bapak siaga manang suami siaga. Asadong pangadadion asadong naboy mangrupi akaina nanai melahirkan ala topudoi so panagaman di situ dia. Kurian itu hatta alani tung hadungo odo HP. Tung kesiap siaga ado di pangido. Molosong ni lalu tatama makuci pitu di jabu mobil do akan asingi ma Jakarta tai unang ro dibuan akka panakko bohado. Lalu tado haroron itu hani son
begitu luar biasanya ki mangadoti akka ugasat tai hita, tak kuci, tak gopok, tak ben alarm, tak ben CCTV, buharu ia haroroni Tuhan Yesus na palua lioni. Itu menjadi unok ni turbuk tona kaamangina. Alani di jamoton unang saydina holom inaki di bagasan ayat 41 ayat 2. Kita bukanlah anak-anak di bagasan hahulomon, anak hati urod hita naki di amanginang. Ala anak hati urod dohita totui ko patari dahulu tado songol dia do anak dari bagasan hati urod. Anak-anak muda ini juga disapa kepada kita anak-anak muda bahwa Anda juga adalah anak terang. Ya don ibae di pianya karemaja na po subulung. Ya gue tertarik kotong nasi dalam muha akan remajaon ditiki marhamlet di ngemajo mardongan Salomo rohana dan ninatorang. Nah, alai terdaremang-remang nian. Nah, HP dok hata ini bata, Anda kamu adalah anak terang. Itu hati juga anak remaja napa sobulung karena apa? Ala di bagasan akka hahulomon do marhara jaun akka sibulis. Idang dohonon na. Di sido martaronggop berdomisili akka sibulis di tonga-tonga ni nak kenanaing mangulahud dosa. Alay dok nakidison anak hati urod dohita. Asa anak hati urong berengot tama musang di bagasa trupod di dok di ayat tuli unang dok damai dok jala mara suadong semuanya damai dan aman. Akahalak nama dok sondi hamo kaamanginang akahalak na menganggap dang adong ari paruhuman. Mulai dok besong ini damai dok aman kok semuanya tidak ada apa-apa kok. Tidak berdua juga, tidak ke gereja juga, tidak mengalopi tangan juga, tidak patuh kepada orang tua juga, aman-aman saja kok. Inna keremaja na po sebelum rupani ini. Akahalak nama dok songoni di hama kaamanginang. Akahalak na menganggap dang adong ari paruhuman. Biasa-biasa saja bagi dia. Makanya yudah mana kalau mau di rohana di Portibion bebas. Aladang adong di bana hari paruhumani dang adong. Alanido di Huria Tesalonik, odo nani uji ni Apostol Paulus ala sailului nasida di korga songol dia do arni Tuhanon. Jala di bagasa trupukon. Akahalak nasu ulu paubaroa, HP to puro paruhumani mitop mauk maibana. Jala udukna unang terpodom jala terlalap. Adi tikibor ngido halak terpodom tutu. Ya, natapin nang halak adong duna budung alai donganna karejo di kota da Balawome atinal burung sudia lai borong pe karejo ayang dohonna di bagasan borong ini do halak terpudung alai di sima sibolis matcai tabo pabunung-bunung kita mengelus-elus sitar banyak kaamanginang dengan lembut dengan kenikmatan sesaat ya las terpudung mahita di si dungi Roma natiur tersonggok mahita, ay nang dungur habi, nang tiur do habi hari, tersonggok mahita. Ala terpodong dakta jamot to di hamo kaamanginang padalanan ning gulutay. Kurian itu hata dungo unang terpodom sotung manolosoli homuse. Ima tabereng satu pukon. Dungo unang terpodom sotung manolosoli homuse. Anu musa ada ilustrasi nabu mangurupi hita berita mardonga pura sono kaamanginang. Dinasahali disuruh sahalak guru matolu halak muridna laho tu sada inganan alai nungan dibain guru nau sada lubba-lubba dia lahum borhat tamuna tolu tu sada tujuan dipaingot ganu jupang nasida sada kota ikut tinggal nasida di si manang piga-piga ari dan terlahum dah dan terborhat tamu belum ngasahat tamu sada kota ikut tinggal doha mulisi manang piga-piga ari. Hotu diurutin nasida deh. Uduk do tu guru nai. Borhat mamurid nana toli di hama kaamang dungi sahak manasida tu sada kota. Di sada kota na parjolon. Tentu kebetulan akapidagang gudang di sedia kamang. Ya. Akapidagang do na gudang di hutai. Tinggal nasida di siya kaamanginang manang piga ari. Song letaburu na berdagangon na nasida. Gabi dohok nasida merdagang.
laku museng, laris museng akan tiningga 3 on na tuluon. Ya. Macai laku, alai dingot nasida ma. Ikon arok sidalan na museng. Deno? Bah, ikon lanjut dobe. HP ngata bu na mardagangon. Magudak kepeng na rohana sida. Ala nunga macai tabu dihilala na berdagangon gabi tinggal ma murid na perjului akan tulu nakin tinggal ma murid na perjului. Bah, porak mai tabah arang bah song na tabu na berdagangon. Anggoy so matinggal. Hamu mana dua ma borhak bah. Nena tunungan na dua. Dungi borhak mana dua di hama ka amang jelas sahak mau setu sada huta nga asing. Jupang ma Jupaksa, Jupang ina dua muridna merdanoma sahalak anak boru nauli jala burcu bah jatuh cinta mak rupani tu anak boruon jelas di uli yang diajak donganna nasaranai ibana ujungan nunga asik nunga tabu di hilala jala nunga adong istrina ujungna dang bah ngasuna be hulala so ngada bo seroka metodi ujungna hola piga halak manang yang melanjutkan perjalanan ini hola sahalak anu nga holong rohana tu par di hutana na bereng nenakin gabe hola sahalak ma murid ni guri di mana napatuluhori nama nasahat tu tujuan amanginang nuaing murid na dia do hita murid na dia do hita sotung songol murid na duai hita ay malodo si polisi palalapi tadi hamok ka amanginang alani sudat menakin namar dagangi tinggali lau mahamu dung mardalan ibereng si boruadi las di oli noni las tinggali di si ujung ngaholasana masa satu tujuan nuain dinatului idi ya do hita nuain idi ya do hita boy may taalus di galup rohat di dok museng unang mabuk ay ditikibor ngido halak mabuk kuasa mabuk harta mabuk minuman mabuk cinta doh aka mabuk na asing di hamwak ka amanginang halak na mabuk dang adong kesadaran ni ido bolunga halak na minum putus do urat meluni tanggat tu sinoni na lewat pe dia segala macam na dia pe dang adong besubang. Makanya hati-hati bulu nggak mabuk kita, jalan bagus satu hari nak sampai meilehi terupani kan, alan wah, anong guna babu, berjunggilai, anong guna babu, salah nahohom, kadang gue, anong guna babu, mangkasa-kasa, anong guna babu, terbotok kerahasiana, bahita mana botok saya kan, Neneng nohonot tahalat na babu, sudah nakik kemabukan ni harta portibion, dan dibotoi be ila, urat maluni nggak terputus. Ala gila kuasa anaknya sendiri penibah mate ingot si Herodes ka amang Herodes ala ketidaksadarani mama ban ibana mangulahunah jahaton ala halak na mabuk dang dibote bahaya na mengancam ibana dang buy dang bote narope kereta api narope rupani halisuksung do dirang dibote noni karena tidak ada kesadaran bohama akamang hita mangaradi omanuang na dagabe unok na berengota bohama hita mangarade ima marhite marparangi hatiuron ia anak hatiuron do hita ka amanginang anak hatiuron ima maparangion akaparangi hatiuron takas di patorang do songodia do parangi hatiuron ima parangi na badia parangi nani halomon di bata mulut tajahai di dok unang masal puhu parmanganon parminumon unang marharorangon dohok margadobus unang marmada dohok mangiburu unang ma sarihon hamu daging muna menungguli hisap-hisapmu anak hati urut dia kawan jadi dok musing nak kicau pakai mas senjata partodion senjata rohani pasti gudang do adupat tak agak gudang akka amangina pasti do gudang akka gudaan naboy mangaronggom naboy rotu hita ka amang malulusi bolusi mangelai-laita membujuk kita dohok manai rohata asatalu hita jala ulu manghuton ibana nengek do song na merdudo ibana
Songaha tabulu husip-husip mai, macam tabu begion jala memberi nikmat. Akan naso gugu muradu talu, pihak langsung aka amangina. Itu saya doakan hubungan amanah kidedena masio. Unang mabiar, unang humordit. Ya, bagas du jami tanaside. Unang mabiar, unang humordit. Nagabi persoalan di hitan waeng bohado roh todini jamitai mabornogi mabuat kita di tonga-tonga ni paimai mahon hari harol ni Yesus. Tohodo. So tungdon nganong ka persoalan di tonga-tonga ni aka pribadita keluargata persautauta nang guria terhadap bohita mengambil kesimpulan tengah tak tolak amang pedita namin noni. Bapak kalau pedita mai manang kasih tuai mai anggo hami angkat tangan ma lepas tangan mani itu terhadap kita menyerah dalam keadaan ini. Aleka halak naradi paimaun haroni Yesus Kristus napa dua lioni taku mordit hapor sial ni. Itu toh. Dana nang lamar lapator pani gabe mati gatak kita daw merbisu goto. Aha menot tanaki pertahanan senjata di hawa kaamang imang ima hapor sial dot haholongon songon baju pertahanan berbaju jirahkan. Iman hapor sial dang arong na asik sifat kota kaamang ina. Alang di hawa kadungan sang hapor siaon bulo tapamana nuang turpukon taingot pabuadang hiya di sakapi marang ditutup perdebata hita tu api naroko songon di ayat sia 110 bahwa rancangan Tuhan tidak pernah rancangan kecelakaan dakya sakap mindiata tu hita sakap hamago na kaamanginang daw bulau pikiran muna sariling songoni hapus soni dakya sakap mindibata tu hita kasakap narua daw pikiran mudi ilusi mudi, ramalan mudi, alai anggo sakap ni dia bata, sakap haluau do, tuak kena hapor siau. Alai molo olo ro dia bata Kristus Yesus datang silangi sada do sakapna. Ima asa gabe jolma termasuk ko au nang kita saluhuna kaamanginang asa malua lu hita nunga mati Yesus. Jala manaluhon hamatiani. Tabunay dito kaamanginang mulo sahat hita tu si. Tuhan nguluan na saliling na jala ikon na kanadalido tu siya kaamang na parpu di mata bereng siya turpukon sarong do akadongan na tarlalap sarong do akahalak na tarpodom na bamuk na marpait tijo di somma guna di hawa kaamang dong sa siya laho paingoton laho padungohon laho paheheon itu lapatan na markoinonia itu lapatan na markoinonia dada holan rakbotino ni markur daw. Ini yang harus kita bangun juga dalam persekutuan kita. Dang bui kita holar bulu rapah kita merarisan, rapah kita donga persautaon, rapah kita merkur. Ala ikon ranapatta do buhado donga saparkuratai. Ada enggak dia menjadi sesuatu yang terganjal? Ada enggak di mana persoalan? Jale kodohot do hita paheheu ni. Dan enggak bisa tijang nagana pita. Itu namar koinonia dihamakang dada holar rak buti. Rak kudul, rak merkor daun. Alai merkoinonia ima inganan. Manang momen atau kesempatan dihita laho pasi dungo-dungon. Laho masih heheang asal luhut dungo rade. Waspada paimaun haroni Kristus napa duali. Ima asal idok dungo hita kaamangina. Di bagasa tikion hobar main. Hupau buktu napa berhaton hapensiunon imana tua-tuai amata situa J sinabila. Boleh dok di 2 Timotius 5C sahat ula tohonami. Songo juara bagas ni bata hita amang situa nami nang hita. Iko patari dahot tado na memang tada hita haposan ni bata. Sahat ula tohonami di hatana asing di dok di gok ula tohonami. Bolo gok berarti dang bulong ngalonga. Dang boy dia badiba. Mulusong kami perdita pitu poda tohonan ya. Mulusong salah guru huria onom bil pro opat situa pitu. Ya. Dang boy dohono tarupani to na holanom maju ni ulennya daun.
Boleh bahasa Indonesia do pedidok. Tunaikanlah tugas pelayananmu. Harus tunai. Tidak bisa diutang. Dan berupa ni atau apa? Bulan Desember mak ni cicil mana malutang mau coba pelihat taku dang bodope. Dang boy songoni ulau tohonan. Tunaikan tugas pelayananmu, ikut tunai ulah honot tai. Dan bodoh honot tu minggu naro alai harus tunai, harus diulahon pasti. Anggota honan tidak bisa, harus tunai ya keamanginan. Ya. Yang tujuh itu harus tunai jala mulu tunai diulaho kamui taulahu nya keamang kanong aku parhalado lumubi diho amang sinabila dame maroham pensiun. Di hatabatak sahat ula tohonami sahat jojo tabege di hawa keamanginang bulu pensiu padida guru huria bil pro diakones bakasi tua jojo tabege martua ho amang martua ho inang nunga sahat diulah ho tohonami nina sasitong nadak tikosi ya sahat rodina mate hita ulah honot nado ulah tohonan aidang adong di HGBP pensiun sia situa dang adong sian hapar haladodo amata sinabilaw pensiun sian hapar haladodo pensiun na sida sia tohonan dang anong pensiun sian HGBP sian struktur ni HGBP do pensiun sia tohonan hapar haladon aliang go sa tohonan hasitua daw asa dada hola sia pensiun nape nang pensiun rupane amang siton anggota horan nei taruk majo di bawah mati sudi aka pertohonan keamangina ya ikototong dihanguluhon ikototong diulahon nakpe secara formal di huria ikomerhite diizinkan pada terasok mamusengi upama nak kamang boy na pensiun marageda boy natape nunga selesai tapaporhat di masa ni amat tasinda belaon boy na pensiun marageda boy marjamita boy upama na molo di Bethlehem ala Bethlehem hawar khatannya amat tasinda bila kebetulan pas marulau rupanya kasih tua marang dia be rupanya na nagabe masalah na ternyata marulau ma akasih tua aktif bodo situ na pensiun marageda di pertanyaan boy bodo marjamita boy do misalnya di huriau majo au pesta paraheon ama HP bayi madah asa ama masudi hita cuma ruba subah amang pendeta nami hita kadongan ya ba tentu aladang adong aka pertohonan aktif binuaeng di pesta paraheon ni jalan na pensiun dong ujung na pensiun ni marageda boy di sini pa tusiotnya kamanginang boy do guro na kisiat tohonan dang adong na pensiun sian HGBP sian hapar haladuni do pensiun alani amang sinabila sotung diri puho amang nang saya diulah tohonan mi daw takas hanguluhon jala ula sahat rodi namate do sudi hita nang dohonon na dang hula namang sinabila tohonani selagi ada nafas diberikan oleh Tuhan ikut ulahot tadi ido dok sahat ula tohonami ido mulu perhalado nama maleho diri jala ido na terpasu-pasu di bayar debata di sudi nguluna jala ainun nama hita gabe anak kona di bagasan saliling-liling jala ido amang sinabila teh aku batu culu di pertanyaan tadi di Bethlehem natari sada. Ya. So tung rupani bang apa sih ni pak? Pak tok na ngabibas perusahaan ini ujungnya pertanyaan pedang roh. Baru kembali mamusak tu habitat mungkin ang habitat na nahurang nasa lilingos sa dinikmati kembali musak tu siya. Kada ko pendita ya apa sih ba? Pak toy ni ulah ko mamusak nga kaulaunon niya. Jangan. So tung gabi susah hita. Nakitu juata pai mai maon haroro ni Zeus dapat dua lihon sotung dapot ni debatahi ta martias sotung dapot debatahi ta pas barcuci sotung ibarang debatahi ta pas maulau nak kana songasea bahaya
Ido sada ko saha ula to honami. Akka ido na mameleho dirina. Gabe haposa di mata. Alani. Hapadut tuma ulaw mi amang sinabila. Nang hita sa luhuna, nang hulat amang sinabila. Takas tahaw nguluhon sahat rodi na mati. Dohot sudi na adong dihita. Kurian itu hata. Di sidu hita naing manggorga ngulut taon. Alas 5 HP. Jela ido dibayad di terpukta saling membangun dalam menantikan Tuhan. Masih pauliulion menemu harol di Tuhan. Kenapa? Ido ka amang bulu masih pauliulio kita. Saling membangun dalam menantikan Tuhan. Gabi adong dua kagugu di sini. Terus song sapuli didi, coba 1, 2, 3. Ya. Tang mergugui. Jadi halak na menantikan kedatangan Tuhan. Didok nak masih pauliulium ma. Ala isidu adong gugu. Mau lihat mangai pasahat. Huriat tanak merhita mang situasi galingging hata mau lihat itu kita. Itu kenapa bisa mergugu? Kenapa itu bisa begitu baik? Kenapa itu begitu luar biasa boy tanikmati pesta tai? Ala sudi do hita manopang. Bularong lemat do wi pratai mai tabereng jolahinna. Adong kusukoni tapi bereng-bereng jobar mampu na sida. Bulas songoni na opati holan prata taba bereng-bereng. Bulu do mitok. Ulu dulu pani sebelum jam 12 belum selesai pestai. Ai masih hais garasa tanggurungna. Manak masih pauliulian. Asal semua las di sido bereng debata, las di sido terpasu-pasu. Wah, terpasu-pasu di situ ba iraduti dua keruasna. Ya, namar sai betor ditopot. Adong nang ngaliam moho, imana pinang ngaliam moho do itro itopot do. Bereng on di debata adui. Pasu-pason na may ibana, pasu-pason mo na kakapinoparna. Ida sa idok pinoparni situasi anu undang dodawa. Terpasu-pasu dong ulunion. Ayo pun nggak pinajuli memang luar biasa doba. Ala itu tuh nang nasiku akamanginang alai di bagasan tapasahat dirita tua dopa debata menantikan Tuhan, saling membangun dalam menantikan Tuhan masih pauliuliam. Jala imak ka amang kita sudi. Nang suaranya kakurtei penakin na mengarhau kita di masih pauliulia. Taula makan adengkan, taula makan satolak inabu tabain. Mulu memang danga pola bui anong natabay di tong-atongan ni sudi at kaulaw na marhuria nang di dia pehita setidaknya tangyangmu sahat tu di mata. Ima soho Tuhan danga po anong nahubain kulat tangyang ma ikut tu sidu arah taka mangina. Itu tandanya kita juga mangaradi menunggu-nunggu dongat tanah terpudumi. Sehingga melalui doa-doa kita banyak jiwa-jiwa yang terpanggil, banyak jiwa-jiwa yang terpanggil, banyak jiwa-jiwa yang terselamatkan. Di situ ala di ima amang situan nami sahat udah tohon nami. Bulu si hol roham rupani nuksidung anu di ibadah on. Ahamang pedita nami ala ni rosotnya kaulota. Ay sumaraged da rupiah sebelum pensiun. Kadang dobe kan? Di pertanyaan donat yahai, nah, sutung dia roham, silakan. Songna pas du jami itu nang pendeta nami jararak pula budak penafsiranna berjami jauh minggu depan, silakan. Songni nang di pertanyaan. Alani du HP, selagi kita masih diberikan nafas kehidupan di sini holota ikut saha udah tohonatai. Siang kepengurusan di hapar lalu du hamu pensiun. Anggo satu tohonan di HGWP tidak ada yang pensiun. Makanya akan ada pensiun di rumah jamita. Boleh pangido do tong. Bengusi pangido do bemer huben ugai berjamita. Ai maratura do HGWP kan, ibi ko sejini paliteresot do dang boy. Iko pasahaton itu sermon, ai luar biasa do HGWP. Dang boy tor si goje. Dang boy tor masuk mah dang boy. Amang. Kelas rohanami. Saha abang ono prima ta marhusik menaki doa mata situasi turi. Ai to hodu murnya mata sina bilau ono prima. Anggudak pola hubo to amangina. Dang gede mana? Alana juli kan urus sipata. Ba, ibe me tanggal lah song stop tu kan. Ale bereng pas dulu ba alai. Tukus do peti mana teh niku. Imadah. Neng do hono kulisi amang sina bila luar biasa do kesehatannya amang. Inang pesongonia tenang.
Nasalilingon hurang sehat inang. Mga pesyu binila bumi. Ngalam guda kamantung romantis, harga. Ngabinok kamu tuturuan, ya, tiup tangan nai, itu toh. Unang lam batuan, las kotar foto-foto kemesraan. Kamu mulak musim semua pengantin, itu. Ujungnya lam gajang ma umur, oh daung, ngame tu iba ngalubang ngatop tahe, inna. Alay buha, ini no pakai nama tua kan, lam gajang perlu ngasari pioni, lam tajam manang holong ni roha. Unang lam gajang perlu ngasari pion, las kotar foto-foto, udah. Alay nung pasiun amang sinabilaon, inang, balam hokma nang akka sudi nabuy akka paso-paso akka keturunan akka peparape ngaguda kamu mananyakon do madulu adena di paso-paso tuhat tama keluarga na posona di tonga-tonga ni perjuangan tahun sahat ula tohon nami amang sinabila sahat diberikan Tuhan napas kehidupan raduti hapur syauri sadinggan-dingganna ala ikoroni bana unang didabot tidak martihas. Amin martangi yang mahina. Mulia tema Tuhan pasa rohana mi tuho di bagasan obason. Nunga di pasahato sada pertikian nalihet di hami. Di minggu sadarion na komasi pauliuli yang matutu hami man nomu harorom. Napa dua halihon. Ito ngato ngani parmuluan nami secara keluarga pribadi nang huriape. Di somah hami Tuhan madok mulai di saluhut naing atakas du boto hami Tuhan holo Tuhan. Nama dongani hami sahat ro di ujungna. Asabuy hami Tuhan marhahi pason. Toktong masih patumuan di bagasan holong nasiak koi. Atakas matutu hami mangaradi. Unang gabi terlalap kami, unang gabi terpurung. Ale toktong mahami Tuhan. Paingoton, padungohon, paheheon. Akadungan nami bulu tumadong di bagasan na sosikop. Di bagasan aka kesempatan ni pakon nami marsiadu marlujong. Masih hehean asa saluhut dungora di waspada paimaon harol ni Kristus na padua halihoni. Ala ni dungo mahami tutu. Para de diri manomu harorong. Ala surgo itu tujuan ni ngulu nami unang terlalap kami Tuhan. Pasadahai marohanai laho manutus surgoi disude gulmit ni ngulu nami imatiki doho inganan nang pinarade maranata romaho ali Tuhan somahami pasahato saluhutna perdalanan ni huriaon itonga-tongannya kaudalas ni roha tonga-tongannya kaarsak ni roha talumo bimai jakka ulau partodio di akka kebaktian wik dan di jabuan ni opa wik di hari Rabuon. Papor hak makan apa so mali Tuhan lahu makubasi. Joko las ni roha anak yang mardonga saripi. Anak do buru ni huriamon Janet Verina media boru si mamura. Doho alia lantas hutapia. Pasu-pasu ma Tuhan. Juluan mesudia kapakubasi nazida mangarade tu tang pardonga prasaripi oni. Ali Tuhan songoni nang di bagasan akapartikian na jonok nama. Akan nakon ni huriamo na naeng maka tidak kon hapor siyaon na. Kau matotong dari julu ni nasida nang natorasna. Asa totong bu nasida tong mangaradi sa dengan-dengan na di bagasan naka parlujung ni. Asa gabi kay nakon ka anak katiuro ni saluhutna di julu natorasna terlembubi di colong. Jala di sombahami Tuhan naeng pasahat tuho di acara pasahaton pataruhon naposo mamanama situ aja sinabila tumasa pensiun hasituaon ale Tuhan tuho mahu pasahat kami naposom doho inang suripada rap doho akka poparan nasida naung liling nasida marhubas di huriaon lebih kurang 30 tahun tumacay gajang tumacay bidang tumacay bagas tutule tuha paso-paso bi tu naposomi do akka keluarga sahat pun nasida tu umur 15 tahun sahat maka paso-paso mi Tuhan tu naposomi nang akka poparanna nang sudia karuas di huriam naro di bagas atiko dohot nasorope
asa margugo matutu kami mangalugahon melutung pegudang aka kentangan aka hambatan gangguan tetap mahami Tuhan marsikap tutuo aladang adok sakap maka sakap hamaguan alai sakap haluaudo dia kena porsi itu pasu-pasu matuhan karuas di huriam namar ningot ulang tahun di haso sorang soalnya ulang tahun namar ningot ujak aka pardong asarepion asa situhun ya kaulas ni rohanami Tuhan pangaradio matongi asa nataba aka umur nami lamtang manang haporsion nami laburju mahami marsoba tuho asalam disi mahami marhadaulaton natama akaruas ni huriam Tuhan dari bagasan akaparsahi totong berunai matuku nang hujahahami nang hubigi hami dia kawarta jemaat dia katikting sadarion ohnya SH Sinaga Erburu Sidabuta David Hutapea natong dobe di bagasan akapemulihan Septian Silitonga nasahatu sadarion dangapala arung dope tingkat kesadaran di tonga-tonga ni aka prasahiton nya lapos rohanami Tuhan manang sadi hari pe boy bana sadar tutri bagasan tangiang nama mulim mana torasna nang iwan pe Tuhan marhiti todina tu todim nonya te si Tuhan boru siahaan di bagasan aka perawatan songoy nang prayan situpul di tonga-tonga ni aka perawatan inang nyonya Esmar Pau amang RJ hutang kaul na sa toktong do pe di bagasan aka perawatan songoni na hupiki hami jakka na perpudion mamanami pasaribu nang buru siturus toktong maho Tuhan wasomima na toktong di persaudion jalai pasahap madirina tuko tumpeak na sida di puluhan naganuk pabahom may hami pe di bagasan nakaparsahi to pe tetap mahami dungo mangara di martangiang tuko manaksa di hari pajum ditong-atongan isudi akan masa parang mito ningo nami pasu-pasu ma Tuhan karuas ni huriamon natoktongo pe di bagasan akapemulihan leon Tuhan gugu tu nasida to dim to di parbadiay mamangalehon akas semangat asa toktong dirajumi nguluon persatokinan do ala persatokinan do pakihami ma persatokinan kesempatan ni sa denggan-denggan na mamuji do pasangatok oh mangulahon akaulaw na denggan nah hubar tulomo ni roham pasu-pasu maruas ni huriam Tuhan ng pasahaton aka ucapan syukur do aka haperlua di tong-atongan ni huriaw tabay aka pangabahan tabay aka pasu-pasu mitu nasida melutung di bagasan aka keterbatasan ali Tuhan pardinggan bahasa di bagasan tikyon bertanggung gahami tu adopam pasahatu aka pasu-pasu tong-atongan ni sudi ruas ni huriam do akan aposom memahami marsobat Tuhan laho pasahatoni di bagasan ulu-puluk nasyakku to hupuji hami maho Tuhan ola nyosat rudi saliling nililengna amin papa sahak ma peliata na paduahon tujulung dohot amplop khusus ditiki nama rede hita sian buku di nomor 220 ayat sada dohot urutna Holy
Huria di Tuhata sahak mahita tu obas pawarhaton tu masa pensiu manang purna bakti tu naposoni Tuhata amata situa jentar marga sinabila. Alani kaparadema hedeta tabujima Tuhata siabuke di nomor 730 ayat 2 ditiki ayat 2 non Roma amang do inang suripada soalnya kadongan parhalado 2 baris meson 2 baris di kiri do kanan nate ya mari demaita siap bukit nomor 730 sada dokot ayat 2. Dihita sude ruas ni huria HKBP Bonang Indaon dijolot tada nuaing jongjong amata situaji sinabela nang mameleho diri nasida nasalelengon di huria taon di huria ni Tuhata nuaing paborhato manasida laho paujukon pakubasion hasit tuaon marhitina pensiu manang purna bakti ala naong gok umur nasida 25 tahun. Jongjong nasida rap dohot keluarga, naung manangyak ko dohot mangurupi nasida nasaliling marhalado di huria HKBP Bonang Indaon. Tadok mamauliate tu debata naung mamilit nasida gabi situa jala di los nasida sahat tu na memasuki masa pensiun tutikyo. Nunga hupasiding paralawan na denggani, nunga hupaujung palujung aki, ramot hubain hapor siyauni, diri nama dijulokku tupal hatigoran, silehonon ni Tuhan paruhuman natigori, di ari sugoti tuau, alai dada holat tuau, tu saluhu na dotahe akka na makaholongi hapapataran nai. Atong tabiki majulo surat haputusan taringotu pensiun nasida ale parjolo mai di jahaon amata sekretaris Nuriata Barita Pangulaon las udukma nang surat keputusan hapensiuno. Barita Pangulaon Situa Jentar Sinambela. Nama marga Sintua Jentar Sinambela. Tempat tanggal lahir Pusuk Parlilitan 9 November 1958. Tempat tanggal dibaptis AKBP Pusuk 3 Juli 1959. Tempat tanggal sidi
HKBP Pusuk 1 Januari 1978. Tempat tanggal menikah GBI Petamburan, Jakarta Barat 11 Oktober 1982. Tempat di Huria di Wik 4 atau Wik Bethlehem. Tempat tanggal penahbisan HKBP Tangerang Kota 18 Desember 1994. Pensiun tanggal 12 November 2023. Istri nama Marga Lustiar Borussia Simamora. Tempat tanggal lahir Laksa 6 Juli 1959. Tempat tanggal dibaptis HKBP Laksa 20 Desember 1959. Tempat tanggal sidi HKBP Laksa 21 Desember 1975. Pekerjaan ibu rumah tangga. Alamat sekarang Teratai Geria Asri G3 nomor 40 RT 18 RW 04 Legok. Ulaon Nahya di Huria 1994 sampai 2012 Paniroi Ina 2012 sampai 2016 Parartaun 2016 sampai 2020 Ketua Parartaun 2020 sampai terakhir pensiun Parhalado. Ima Barita Pakubasioni Amang Situa J. Sinambila. Surat keputusan nomor 109 garis miring D21 garis miring R05 garis miring H1 garis miring SK garis miring 11 Romawi garis miring 2023. Pendeta HKBP Resort Bonang Indah berkedudukan di Perumahan Dasana Indah Kabupaten Tangerang tentang pensiun penatua di HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Distrik 21 Banten tahun 2023. Membaca Aturan Peraturan HKBP tahun 2022 Pasal 25 tentang pelayan tahbisan di HKBP butir 6.6 tentang pensiun penatua. Menimbang umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun pada tanggal 9 November 2023. Memperhatikan 1. Program kerja dan anggaran belanja HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah tahun 2023. 2. Hasil sermon penatua HKBP Bonang Indah pada hari Selasa 7 November 2023 agar dilaksanakan acara khusus pensiun atau purna bakti di ibadah Minggu tanggal 12 November 2023. Memutuskan dan menetapkan nama Sintua Jentar Sinambela, tempat tanggal lahir Pusuk Parlilitan 9 November 1958, jabatan Sintua HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah lingkungan Wik Bethlehem, ditahbiskan di HKBP Tangerang Kota tanggal 18 Desember 1994. Pensiun dari jabatan penatua Sintua karena telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama menjalankan tugas-tugas penatua disampaikan terima kasih. Ingatlah firman Tuhan yang mengatakan, aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis finish, garis akhir, dan aku telah memelihara iman. 2 Timotius 4 ayat 7. Ditetapkan di Bonang Indah 12 November 2023, Pendeta HKBP Resort Bonang Indah, Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STH MM. Petikan 1.
surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan: 1. Majelis HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah. 2. Majelis Resort HKBP Resort Bonang Indah. 3. Pertinggal. Kamu amanami situa jentar sinabila kupaporhat mahamu memasuki masa pensiun. Sadi pasu-pasu di Batama pakubasyo muna na selaw di huriaon bayan sangap di Guarna. Di liod di Batama di hamu hahipaso dohot kajang di umur. Iba nama dongani hamu di hatutuamu naon tujuluanon. Di pasu-pasu nang sudi pinoparmuna. Keluarga muna songoni nang inata suripada na salilingon mangurupi ham. Amin. Hamu kadongan nasa huriaon nunga memasuki masa pensiun amata situaji sinabila nang marhalado nasa lao di tonga-tonga ni huriaon. Sudi mahitaon manggugo tumangyakon na sida. Asa di pasu-pasu di bata akanaong naniulan na sida na selaon gabi pelean na mangulo di adupan di bata. Las di roha di ruas di huriaon. Martangi yang mahita. Di sodo hamili Tuhan maduk mauliati di saluhut dingkan di basam. Naong di pararho na posoma manami situa jentar sinabilaon. Di huriam hagabipi bonang indaon. Marmahani akabiru-biru nang pinasahatmu. Margogo madutuna posomi. Di tonga-tonga ni na madalani masa pensiun situa. Tua katik kina mangihut. Laho masuk akapinoparna keluargana. Rabdo inata suripada na salilingon laho manangyakon di akapakubasion na bidangi. Ali Tuhan Jesus Raja ni Huria na manguludo ko sa hatu bagasatikyon. Alani las rohani Huriau paborhaton na sida tu ulaon pakubasion di akaulaw partodioni. Tonga-tonga ni keluarga nang di dia penasida maringanan. Pasu-pasu ma talubi ng ina nami di son. Songon ina soli para na salilingon martangi ang paborhaton na posomi. Lehon akagugun e baru. Lehon toldim tod di parbadiyay. Paborhaton di bagasan olop-olop na isakoy. Mga sahon guar ni anakmu Tuhan Jesus Kristus. Amen. Nung saat matikina tu hita parhalado tas nama ni Huria ruas semulai dana sekolah minggu 1 nama gudang pasahaton cendramata sian Huria nasa ma Tuhan. Nasa mak tuamang kitu para tahun rabdo aka dongan. Dia mang situa sin pila do ina besok sadarion paproton naim hamu dinalaw madalami purna bakti alay anggo kulungi di bata naso tupado dading sakamu nang holong na maradukon puriay au situa hutagaw dukon mawakili kadong ako pasaton nami ba tadah holong pahamuna las marwani amang do ina
Ya pasah tabu mak sian huriata tu amang sinabila mak parjulu. Iya. Songonin nang tinata suri pada. Ya, masih jalan mak. Nak main nang 3 jam tu labungnya amang sinabila mam amang inang ya mengadap turuas mam mengadap turuas itu rumah ya ta songo delata madok moliati tu bakku basion nasida sangkabi parhalado tapasa mati kitu hita parhalado keluarga patu bekihon ede puji-pujian las tato ma hudulat telas rap markur keluarga dohot parhalado. Hudul Mahita Kaparhalado Pinasa Matu Sekretaris Nihuriata Laho mengaturhon nama Dokhata
Majong-majong amang situ nami do inangat ya, Bu Rupi. Oke, silakan amang. Ya. Sahat matu acara mandok hata mewakili ruas nihuriatta ima amang fe marbun boru sianipar boru wek Judea pinasat ma pertikian nama. Horas marhita, Horas. tamado parjolo hita, madok moliante, tuamatta di bata Jehovah. Dia do partikian na balga, nauli na denga tuhita. Boido hita, pengusu dia di bagas joron itu hatta para tikion. Jong-jong audi sosong na mewakili sian ruas alai dipilit sian Judea. Disialani madok moliate hami tuamang Jesi na bela do na sidaina. Nau takas nakin sahat tutong-atongan ni ruasta nong purna bakti amang pensiun soniro nyamang padita nakin pensiun 165 tahun dohot martugas samu marhobas di huriatta kurang lebih 71 tahun. Molo sia kami ruas dan pula gajang sidono komang. Nunga di patu duhamu nasa lelengon nasa gugumuna. Roha doho pikiramuna. Sudena di panagunugumuna nunga di kamu nasa gugumuna. Turuas ni huriatta bonangon. Di silani amang tangyang namanya tongsan sudah ruas doh tuinang nang disudai keluarga ni amang saya tugajang nama murmu amang suang soni do ala inang saya di pergugu itu amamu di nama nogu diakka pino parmuna basedoma totong akka parsahiton sian hadiron nyamang dohal inang. Jadi sialani tak pola gajang bisironokku mbak horsma jamang do dinang asih di bata Jaho mamang tutong namang aramoti amu di pardalan namuna tujuluanon suang soni diaka amang situa naso purna bakti dope totong rohai mandok molate pesengge totok kamu akasi gajang umur ba songoni ma hata siak kami ba maulate ma dituata botima Mandok hata mewakili Parhaladu upasat hami matu amang situa M Hutagaul.
Shalom. Horas ma dihita saluhutna. Mau lihat tema parjolo tua mata pardengkan basai di sude asi do holong ni rohana marlas ni roha hita dia pala sadarion di minggu sadarion ima naung tolhas amang situa je sinabela laho mengunjungi tugas panggilan pelayanan na jala moliate do honot tutuhatta pardengkan basai ala boy ditaluhon para lawani selama melayani di HKBP Bonang Indah. Dia maksina bela doho inang dison totong mahita tutu madok moliate sahat turodi tikion di leo debata di hamu hahi pason totu waktu yang sangat panjang 30 tahun lebih kurang damang do inang dison melayani, bergumur, berjuang ima dinalaho pahoton pakubasion di Huriaon totu godang do hinauli hinadenggan do pasu-pasu naung di liot debata naung di jalamu selama pakubasion naung dulok kamu totu godanggo hinatonggi naung dapokmu naung didaihamu pasu-pasun di debata naung dapokmu sen huria dohot siat debata di beni hitam hamalat ya humai sahat rodi di usia 45 tahun sehat dope amang do inang nape dalam perjalanan sepak inang ate mersahit tiki rohami do inang madulo bahwa nama te so tungguan non di masa pensiuni dang boy alai luar biasa di bata song ni amang situa sehat ima nanek sehat tidak konota hinauli hinadenggan di debata pasu-pasu naung di jalota naung di jalomu songo perlado saha ditikion dihaliangi pinoparmuham ima hinauli margogo hipas gajang mau muri situai dinalao mamudu-mudu dohot dinalao mangida saluhna pinoparmi alai hinauli hinadenggan tonggo songo perhalado tahilalado adong do hamaulan di tonga-tonga ni pakubasani ngata bikin naking benget jala denggado amang laho mangulahon saluhna diaka hamaulani songo kita perhalado tohoma naidokon ni Apostol Paulus namadok ia parhalado pangula ni debata aka dang sikop aka barulauna dang dipos dang boy sesempurna na dihapon ni ruas alai itap mina tolap gogota itap mina boy taulahon nunga hubere kami sian amang situa je sinabela mola tema di debata songoniba nuang hamuma nuang senior niba mulu di persermona sering di doko kamu supertenden dialani kesenioran laos bersentuhan do hita di pakobasani songon parar tahun
2 periode hamu parar tahun adorang sehat dope amak situai TP si hobbing las ilan jutok kamu muse gudang do nani bereng aka ulaun naso haru boy hu sempurna hulau sonari mano yang parar tahun di bani amang nang pea non sahat tamu tu na purna bakti toktong ma hamu sebagai senior nami unang marna bosak kamu lau paingotok kami song na poso dinalaho padi poson akan na perlu di huriaon baik hubungan masyarakat hubungan turuas do aka nam asing alaido aka paraloan na boy gabe padi poson huriaon asa mergogo hami totong ma hamu rabdo tami di bagasyat tayo yang muna di Beniamang di pasu-pasu madebatama amang do inang sahat tu saur matua nang penggeng mamang di hatu ommi dinalaho pamudu-mudu yaka yanako do paupu pinopar nang di pasakni di bata tu hamuna ima naboy sidohonokku di tonga-tongani parsaurata apala di tikyon tuad di batama nama masu-masu amang inang do sudi keluarga mola tema upasat tamu hami tu di bata do tuamu ala sahat do tohonani di jalo hamu marhiti pasu-pasu daun di leon di bata tuhamu do tu ita salutna amin molate ya muliate mah mengatuk sikop sian hitana mewakili ruas songinang sian parhalado nani wakilannya manta situa hutagaol ketua para tahun di huriat tahun alani 7 lumah hamuna amang mengaduk tuhami ya jadi arang matok si pasahaton tu amang di bagasatikyon sak kami songon uluan ni huria di son alani pinangi rumah tua mata seturi alamang seturi udah naeng si paborhato tahun depan iya mau lihat amang jadi bahasa pola kudo amang seturi nakin namar gusip waham amang ngatuk kok dai tahun 3 tahun nada ya amang tahun depan nama amang atong amang mana mang letukot itu lau ada aku pikir-pikir baru asa merek anu tukoto sungguh dia cara naraku abet tor masih batu motor di jadi ima amang situ nami jadi mau lihat mak di tu hatta tu tahun nali wato tu mata situ HBN inak perdita bibil pro itu malu tuau alai tong merhubas di pos pelayan Cirarap alanya kapaku basiong tuan non aduan nado tinggalan non rapak ramata mahita jadi dang natukot harajaw no daw tukot isiseng mga harajaw tukot hatu tuaw do na mga te jadi hopar may to hatay di mata di pasal may 110 siya ya 150 ya dito di si hatami do sulu-sulu ni patu jala hati ro di dalaku ate songoni nang di Matius 20 idama sana no ngaraku do rasi rasaro ajal ni hasyang anon alani pakai amang situai mon lau mandulu kapahopu menabay gugu ate bulong nga matua bulo inna butini nga arang gugu ni ate dangarong kuaso malang sakti niyo dangarong ate alai menabay gugu mau manopo akapahopu tu pertanyaan bulo di bagasan akapartikin na terbatas hati amang jadi lasmaruhani amang majalo tuk koton tukok hatua-hatua ono nate bodo nang inang mamaki sali-sali ate bolo songon na si maju ninang rupani jubak jubah songon na margugu jaw bodo tong ate sutung egois situ itong dang ulo tolo le perdite ba dang dohot tuho alana tuho tikum eliam mas sutung inang husenga tung ba aido jadi kerja sama mate jadi jalo amang ma lasmaruhani amang majalo tukot hatua-hatua ono rak mahamu majalo aido tong ate palasma sialani
marede mahita sian bukede adorang so mangapu nasida sian 200 sada las disama hamu dampingi mak marede mahita sian 200 sada ayat sada. Nama Tuhan seria di dalaku tunada sian surgu iduro surgu ini tuduro ibaha kostea oku napa hoton pardalaku napa tugula keki sahat rodi surgoi. Salam. Shalom. Mula tema parjolo talok tujuani siala asilo tolong nirana lo toktong mangaramoti hita siana sogo saat tikion dilia do hita hai pason talungobi hosa hanguduan na sian tuhani na parjolo na pasangapihani amang padita suaksoni nang amang parhalado nang inang parhalado nang amang inang seste parhalado taluwoy ma dihamuna amanami ruas nuriata narak malpungu hita di bagas joro ni tuhata aprado bason ado raksu pasatani hata hamulati rohanani ala ke bejulan along di soninata bine tikicinata pasaton hamulation tu uriata taluwo minang tuaka amang parhalado inang pendeta pinasama tinata. Selamat hari Minggu mari kita saluhna akamang akainang. Selamat hari Minggu. Mauli ate matutu jumolo tadok tutu hatta pardengka basai ala dilehot tutu dihita itikion ima di hari Minggu na baron hahipason boy hita pajupang marlas ni roha sekaligus matutu tarsongon pamitan ni amat taon ala naong purna bakti maibana di Bogasa Sadarion na itanggal siyay masih benar na tutu ibana ulang tahun alay sonari maparjupa atak kainang disialani itu tu disok kami madok hata tuhamu akka inang akka amang hata mauliate ima disiala naong nung atutu dapot umur niya maton 65 tahun nagabe ikon pensiun may manas yan hapara doon na di tikyon jadi sidohonon nami tuhamu amang parjolo matu amang akka aman nami parhalado selamaon daktagamos tu suadong akka manginang urangan niya mataon dia kapelayanan na do dia ka olo do cerita imana mulak sermon basa lelik ko ningon song nido adong do kana berbeda pendapat alay idok imana akan mabetu na ring gaddo sehudok ko doon unang siyalong persoalan molo sermo ko ni ko kamanginang daong alay akan berbeda pendapat la paring katunuri odoy na jadi amang akka parhado nami dohot akka inang molo tungado akan lobi nahurang akka pakataon ni amaton bokamu mamang ditangyang muna mapok kamu masudeye akan nahurangi bere kamu makamanginang akan narengganima ingot tamu siya ni mana jala toktong ma se toktong bok kamu ditangyang muna nakpe nang maradi mana siyan hasituaw nai agya tong dibogasan na hipason jala gajang ni umur saksong ninang hamu ka amanginang amang situa nami dotak ng situa nami se toktong boy hamu marsogot sa tunapasyon bakat tahe sa tudung sen pesion
boy tong sahat tu sarmatua hita saluhuna pajupang marlas ni roha patogutogo kapahuputa. Jadi song ni manang tu amang padita mulut tungadong akahorangan niya maon amanamion dia ka perbedaan pendapat amang dia ka sermon ba unang dipengot-ingot amang damang maapom masudia ka kekurangani akan ada yang gani amang diingot amang ba toktong di bawah namang ditangyang na asa boy lam tu gajang na umur nak penok pasiun gajang umur nang amang tong sa tujulan nyarion jadi nang tuhamu piak kadongan nami jemaat ba mau diate ma amang selamon nunga gajang tutu persauran yamaton selama 30 tahun di bawah nang indaon ditikii molo imana gabe calon situa dang songodo pegarejo dengan jalatung masai ngerido kadang sermon ikon naik turuk ay dang adong do pena jolo motor dang nit ada motor dang nit ni boto manang songo dia makredit alai puji Tuhan manu maing nunga toksikop sudena dengan bagar ni joron itu haton jala tiki memang ngeri situ tu kadang bolo marageda bilik dope garejaon kadang bocor dipayungi do parageda asa unang hona agedei tu nabo siap bocori alay mauliate mari Tuhan boy song no jong garejaon holan alas ini rohani tu hatta doi sudena jadi amang tung adong hurang dobi pelayanannya maton di bagas coron itu hatta selamaon kamu mamang ditangyang muna unang dingot tamu akka kekurangani alay ba toktong mabok kamu ditangyang muna asa toktong dibogasan las ni roha hita pajupang diak kari marsogot anggo marminggu teta duhami nang marminggu dang nagabe pasiu kami siap parminggu damang dainang tenggam matok parsaurata parjupangata di bagajor ni tuhatta diaka ari-ari neng ro jadi mau liate madihamu amanginang dohot sude sa si gajang umur mahita saluhuna sude jemaat niha KBP bonang indaon jadi tuksong ni piamang inang otik naboy hupasa tuhamuna ba toktong ma diboga sa tangyak kita sa pajupang diboga sa nakalas ni roha mauliate ma tabay amat tamaat mula api mari tuhata nang ngasikop di Waninata ay umalo rin atong berkata-kata siyan iban ape tua alay na pasong ni cinapasotik mula api matutu di Tuhan buhay tutu maray pasok kita talumuwi hami buhay sahat tu na pensiun memang setiap bila amak kami situ memang ala kebudun along dongan nami tiga halak nong majulo ni hami sipada kuadri hami akasituon buharo naing buru naing sahat tu pensiun napadua mo si songoni bang pensiun binerang dongan nong jumolo dong buah buru naing sape pensiun iba pikitan naing bojong-jong naror pa ni alay ilo lang tangyakta apala di buason kurang lebih matutu hami 30 tahun di nama kubasi duhuriaton ra memang bulot kembali tatupudi soalnya konata nakining memang mulati majuhan naktegeling rejaton alay aman daripada balgaga rejat tabigedi akan di luaran arong kamasala alay na jelas kurang lebih 30 tahun kulat dak yarong mengganggu ima sada siya modot tatuhani soalnya konaton nakining bolo seremoni ba iko pemau me ba di jalan rayaan sa peolom marjungjong pemau truk edang dope bolo sosala rahulala di Bonangon bahwa nama kita buna dopera waktu punya kendaraan itu pelak merah do atina dang milik nama kita buna non pelak merah do tunggu pe kredita teh jadi saya ingin dulu pani amangon om perjolo mulai tina dari Bonangon neng bolak karejo ikut jual marari do di tempat tu mula pe jual marari do mangopi ima rupani persoalan hasil awal do pe ala terus biga do pe halak batak nari Bonangon da sodo rupani sada lungun raku alu ngowe katua mang perhalado 30 tahun mo tu hita marsal odo sada kadang-kadang lungun roha boy hubayak ko rupani sedak katurang tuan iba
dalam 30 tahun ini ba rap. HP kita seulahun kurang lebih 30 tahun. Odo sada kadang-kadang so pola tari lo anak kining bah. Dang boy pingani rap pami di gara jobbe marsermon. Dang boy pingani hami rap mekel. Habis sermon olo jolo makatatayak ka pengembangan negara John dang boy bape imarupan paling lungur aku. Ana pesoni amang posroha ana ami amang selam benggamma huriat to namang nalau lugahon yak ka amang situa tujuh lanarion. Bolo tungarok tutu salelengot tutu amang hahurang aku di pakateokku ba malpangajo hamo amang. Dangadong sungod dia pikiran ni ba manang nagabe pikir macam-macam ni ba alai na jelas holan nang pamaju kuliah todo talungo bisongon amang situa galing amang ate pek sarama tu amang boy manon pencapai rekota no di perhalado di ulaton amang galing gimana hulala alai ala poso amang masuk situa lasir rupan ini sesuatu ita talungo dia mo amak kana na poso rope asa terjoga besitua asa boy so namang galing ukaduan sampai 35 tahun anon gabi situa di ulaton. Jadi amang salina donok kutu amang situa nang inang situa bolong haurangan nami ba masih maapa mahita masih tangyang mahita mang asa tok si gajang burita jar talungowi dile dia muna akka bisuk na sa tuhay dinalaw padure-tureo kuriaton. Jadi susunin lang dia muna ama nami ruas ni wirata tutu selamon hurang dia ka pakubasyon nami dia ka pertangyangan dia ka permingguan bama pangajum hamuamang do tamuinang idope na kemampuan nami masa tiangangan may tutu asang gia tutu tuwa kalian na mangihut lam tumajuna huriaton molo tungadong hahurangan nami maro kamu ama nami na nami ba masisalpuan mahita say masitangyangan mahita tutu asa lam itabay tuwater ita akagajang numur do akalasiroha talungowi na lao pamajuan huliaton. Jadi gajang otik hata silo nami amang tuwata na mamasu-masu hita sa luna. Nang tuwang padita mang urang lobi hita 2 tahun namang ate. Tong lo songon nalokon na to nakol ati nadong na urang lobi di pangalakon nami, di pagkatuan nami ba masisalpuan mo ita siyamang. Toktong maamang dilet tuwat to kasyadon do gajang numur di ulaton asaboy tutu nalaw mga nugunugo riyaton asalam godang akan na porseya tuita judan yon. Salanay mula ti godang madon namin tuwang padita sa luhut naman ang hita na pungulison mula ti ma horas. Horas. Bima kudul hamo mang ina. Ditugu. Iya. Moliate ma di amang situa sinabila doho inang do sudi hamu akka pinopar anak pahupu parubain hela sudi matutui keluarga di bagas satikion totu sakama pangujungi di bagas satikion lasmaroham amang situa nami selamat menunaikan tugas pelayanan ala adonggo tugas munan waeng nekot ape honoton dia mai ala huriaton punggalan siana dang apala di pos dope ala permintaan ni amatasi mamora do akka lansia tua unang maju amang alana gudang lupion nama jaga pahupulatul bona pasuku dia udah alani tahun depan memulai ikon bangunota parsaurani amang jadi langsung mamang masuk tulan siai terarahum ma akadumatai. Jadi terus diberlanjut ternyata saha ula tohonami dak stop atinang amang dak. Jadi terdua peserta taba amang kitua si mamora doa kadongar dope tentu terus dope ternyata itu menjadi kekuatan doa kahahi pasom mayamang saat tahun depan pengadilan sion ngadi pos ngada sip ya kapaku basun nihuria jala ima aka amang inang ala nilas ni rohani amang situa do inangon dan apa lebih bawa mana nakin dari jari-jari nih katanya
Jadi akan garam maya teh, tatingkat to itu tulas rohana ni akan aposona, tentu lasma rohani amang situai dan cincin pernikahan nih, ala cincin purna bakti mai ngapain las roha, pajupang do aka, pahopu nengau berita honon nai inilah opung dihargai oleh jemaat. Kiranya kau juga begitu nanti opungnya. Nah, sorry madon kabarita na uli mainang. Jadi imana boy na pinatupa ni Huriata akan natapa pungu-pungu di mulai pilihan dan sekolah minggu 1 na magulang. Las marohamuna jala toktong marsa mato hata di salu dan ang karuas ni Huriape. Pasaton nai mamoliate di akka para situ tota terlunggo biak katanya akta di bagasan akka partikian na sangat sopiton. Pinuji pinasangat matohan guarna nabadiai. Amin. Ana ni jongjong may tasaluhutna, marit de mahita tapuji matuhata siya bukede nomor 206 ayat 2 dohot ayat 3 AHP masa dingolum. Di Batama namin na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silolehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Pasahata mi ma siya na nilehom itu kami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asahu parhasi ang kami pilihanon pati buluhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalamutan dahami kurang ni silolehom itu kami. Assalam gergir hai mandok moliate tu homar hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadi amaguarmo, sai Roma harajon. Sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songola di Banua Gijang. Lehomatu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songo panisa nami di dosa nindongan namar dosa tu hami. Unang hami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangat. Harap
jaloma pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana bidaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur hormadamena tutodim. Amin. Hurian itu hata isoma abang do keluarga ala adong gora mata tak behalang sepak masih jalangan pekamu ma ede na bartu siai pemandu lagu bodo ede na terakhir itong isoma asa roruas tamat jalak kamu na ala setokinai ya oke kelas isoma ita parhubas tong no boy masih jalangan iya marede mahita bekamu mede sambil asabui masih jalangan ruas di bagasatiko lah sudut menok kita ramatama obar to tik tak. Iya. Oke, isi mama. Oke. Langsung doita non masuk tu ramatama. Jadi tu hita nanam ditodo mewakili kategorial, mewakili punguan kor. Tinggal mahita di bagasan Gereja tahun. Songonima ala langsung mahita masuk tu ramatama. Mau lihat deh. Haleluya.
Habis salaman masuk lagi. Jangan ada yang pulang. Ayo Bunga Nina ke depan foto bersama. Sayang disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat oleh karunia. Iya masuk lagi ya, habis salaman masuk lagi. Sayang disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Nyanyi glory glory haleluya, nyanyi glory glory hari Tuhan, nyanyi glory glory haleluya, nyanyi glory glory puji Tuhan. Masuk kami oh Tuhan, sayu sehona memi, kaya pehon tangan mi Tuhan, leon dia gogomi, ada pibion Masuk kami oh Tuhan, ayu sehona bemi, saya pehon tangan mi Tuhan, tuna masaki tuna dangoli gawe pangapuli. Masuk kami oh Tuhan, sayu sehona bemi, saya pehon tangan mi Tuhan, lehon Tuhan gogomi, di portibion main ma Tuhan, aboran dilas miroha, tuna marsaki tuna dangoli gawe pangapuli. Horas sama Nina yang di luar, tolong masuk karena kita mau makan bersama. Amang Ina yang di luar tolong masuk ke dalam gereja karena makanan akan dibagi. Mau lihat teh? Tes. Masuk maita manginang nadong di luar dope masuk asa tabuat mahundulata alana nunga jam sada apa marite titik nakin adong ujian tertulis par guru malua
Jadi masuk maita nadong di luar dope amang inang amanami nanami parlado masuk maita tu bagas amang inang pardi huta pardi balian masuk maita na mewakili WIC na mewakili kategorial na mewakili punguan-punguan kor kategorial dot korwik masuk maita tu bagas sama nginang sian multimedia na mewakili aka kategorial ngadong masuk maita amang inang tusom maita amang manulang amang tusom maita jadi asa dibagi inang sistema konsumsi masuk maita amang inang tu keluarga amang situa aja sinambela tong dohamu dibagas inang amang keluarga amang situa keluarganya amang situa aja sinambela asal undul mah tong dibagas di son maita amang inang masuk ya amanami inanami parhalado HKBP Bonang Indah situa anon tayo tong pelean songon natahatay nakin anong tayo tong pelean masuk maita tu bagason masuk maita tu bagason garejat tao namang inang asa marsipanganom mahita parjolo ada orang masuk tu ulaon namang ihut tapahudul mata abang inang unang di luar ditamangan gabedang tarida halakna adong do naman dohoti ulanon gabedang tarida jadi molong ada potan nasi kotak tetap maita dibagas unang tuluar amanami inanami parhalado HKBP Bonang Indah na adong di konsistori dope masuk maita tu bagas jadi ala naung risita dapotan adong dope naso dapotan naing marsipangan om mahita upasat ami ma tu amanami situa TM Pasaribu membuan di Tangiang mangan tapasada marohata ada raksa mersipanganok kita perjulu mahita martangiang marula-hula kami medok mauliate doho pasahaton lasni rohanami tuhu ama pardenggan basa takasu pakilalahu kami padonganio dohot pangaramotio mudingulunami Tuhan sahatu obason ditikion ale Tuhan di patupa huriam ulaon ramah tama ruas ni huriam parhalado ni huriamon rap dohot dongan nami nahu paborhatami purna bakti manak pensiun tua maksud tua je sinabela rap dohot keluarga atau ngali Tuhan ho manamia di tonga-tonga nami diaka parsauran pakatayon nami anon tuturi ajari hami Tuhan asa akahata nami gabi hata pasu-pasu hata gabe hata na menyemangati lasni roha madihami saluhuna suak songoni tua maksud tua nahu paborhatami pensiun rap dohot keluarga
Adorak sosahat tami Tuhan tu kapakatayon tu ulauni jumulu hami mangalap gugu marhite si panganod do sinumon na tarpatupa sian asini rohami adorak sohu parasaulihon hupa nga kami Tuhan pasu-pasu masih panganod do sinumoni asa gabi gugu na baru di hami margugo hami Tuhan mangulahon lomoni roham margugo hami Tuhan mangulahon ulaon nami na pinasahamu di hami ganu marasada-sada atong hupuji hupasanga pami mahoale Tuhan disaluhut dengan basa dot asini roham parbadiai ma Tuhan si panganoni asa gabe lasni roha di hami mangasahon holongmu marhite Tuhan nami Yesus Kristus madok mauliate martangia kami tuho amin asa si titima si pagolang-golak pangarahukna otik sosadia si panganon pinatupani huriata godang ma pinasuna marsi panganon mahita
Ya, pinasa matang sekretaris ni Huriata, mga turhon, partording ni Ulauta ramatamaw nate, bulak pinamangan, di lajutoma, petero, kopi teh, jus, goreng, radong dotong rai, lapet, baho partunaroma, alana di bagasan naka tas nerwata. Pinasa matang sekretaris tamang korga, isom mamang, judul. Ada multimedia ngamangan, Alan sudah makan, ya, sabar ya, mau datang teh kopi bandrek, sudah meh, Dek Polres sanggup ya, sudah, kita, udah tahun nih. Tes. Jadi tu amanami inanami na adong di luar dope asal masuk maita tu bagasan gereja ton. Jadi talanjut ton macara. Asuton di luar dope. Bah, merjuba. Jadi tuh kita tu keluarga amang situ aja sinambela asa hundul mah di Jolon. Tu keluarga. Tu keluarga amang situ aja sinambela hundul mah di Jolo. Anak boru dohot parumain kapahupu ison mainang. Nah, jadi naso marsi panganod dope moluadong na baru sahat tu ingananon asa marsi panganom majo boima di pasat panitia sian parlado teh akai nanami CST molo adong dope dongata naso dapotan nasi kotak dope asa di pasat ma molo adong dope molo hurang tapesan langsung. Jadi tapahudul mainang songon anang tertiting nakin di acara Ramatama adong do di pasat undangan ima na mewakili ganup week na mewakili ganup kategorial sian kategorial sekolah minggu 1 lansia na mewakili punguan kor kategorialon adong ama kanta ama sion ama kantate ina Kamis, ina Deborah, na poso bulung dohot remaja, ngasahat undangan tu ganup punguan kur kategorial, dohot punguan kur week, ima week letare. Jadi ada sian week Bethlehem do amang situa na pensiunon. Jadi ada orang masuk kita tu acara Pakateyon ramah tamah upasat kami matu inang Bible Pro lau membuka acara tahun. Jadi alanong sidung dohita marsi panganon ada orang so ta buka acara ramatama di Tikion
Tapuji matuhata marhite na marede hita sian bukwede nomor 312 ayat 2 nunga dilehonho Tuhan si panganon nami. Tendehon ma. Sunhu persauliho kami ali Tuhan bo hal ni perdagingon nami ima si panganon si inumon dalan nami dinalaho madapat gogone baru siya ko manguduti akaragam ni ulon nong pinasahat mi topet mayali Tuhan ditikion di ulaon las ni roha nong sahat na posomi tu tiki na hobar tu aturan ni huriami sahat tu umur 15 tahun dengan tutuali Tuhan di hobasi nasida hurion marhite tohonan hasit tuaon kurang lebih 31 tahun di son huriam ruas ni huriam dohot parhalado ni huriam naing paborhaton nasida di bagasan akatangiang dohot saluhut na akahatan nauli na denggan atau ngali Tuhan ramoti jala pasu-pasu mapunguan nami na metmeton tupakot todim tuganuk todinami marhite pangodianon ni todim marbisuk kami jala marsahala dinalaho marsitari para kata dina mamuhay sa tuna pasidukon ulaunon todimima na mga ramoti hami di bagasan Kristus Yesus martangia kami amin tikyon pasat kami tamang sekretaris mau lihat itu inang Bibel Pro jadi masuk maita tu acara ramatama ale ado orang masuk ati BH andon adong neng sihol rohani keluarga neng marede di tiki mangapu asa dipersiap pomate asa dong ba aka mantan guru sekolah minggu ate nang kan jadi ya mah dipilit masa ada edde ati sihol rohani keluarga laho marede tiki mangapuan jadi hita namar siholongan di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus sonari masuk maita tu acara ramatama di tapaborohat ma amang situa Jesi Nambela memasuki masa pensiun on sadaha somalon na denggedon di huriat tah KBP Bonang Indah di patu padotong ramah tama si songonon jala diudang ma na mewakili sude ruas ni huriat ta na mewakili sian wik sian kategorial sian akka punguan kor kategorial dohot wik jadi sialan ini anon masyaturam mahita ala memang dak songonom mabalgani gereja tawon jadi moloneng mandok hatan non boy ma jonjong rap jonjongan non di inganan non manang di sebelah siamun nami jadi isi mah manang di hundulan na boy do jadi parjolo hupasat hami mah na mewakili itu mewakili wik jadi memang ala nakim ngama kata hidup pandita mengarah tu soma amang situa senembela ina jadi molo neng mandok hata itu berarti sianon mah molo sianon gak bidak liberekan nona teh dos roata teh jadi parjolo pasat hami mewakili wik asa jonjong mahamu amanami inanami sian wik Jerusalem, wik Judea, wik Nazaret, wik Bethlehem dot Efrata, jonjong ma di sebelah ison, manang di sebelah isan. Nah, rap jonjong ma sude sekali majau mahami, jonjong ma. Ala memang anon songonana tabegi nakin titing, adong ujian tertulis, par guru malua. Oke. Adong dope multimedia nami
mikrofon. Oh, asa di parade amang mojo. Ah, tu amang pasar ibu. Isom mah joncong amang. Sekali joncong masude. Jadi tuhita wek Jerusalem. Holanau do. Cek losar. Jadi buti do tong kan oke. Dok situ anak tong tu dok. Jerusalem. Cek. Jadi ala gatit do rame do hamisen Jerusalem. Nah, jadi parjolo dohnon nami mau liate tutu hatta pardingga basai ala buidu pehita beramah-tamah lao pabor haton purna bakti amang situa sinambela molo songo jamita ido nakingan dang pensiun sian partohonan ya alai pangulau ni cetak nomor dalannya mah molo tabain tabuka sejaron au mamajala ama situon jadi masuk HKBP di Bonangon tahun 90-an lah sambil martempel balhami di san kempes ban jadi amangoma lau menjadi pelopor tu wek Jud Bethlehem. Jadi mulai lokot 21 tahun sebetulnya mangula mulai ada berdiri HKBP ini alanya pesapar sahu tahun do hamina julu do amangon. Jadi ima sejarah nak molo sonari memilih situa senwek na molo hamina julu daun dia do song nasuman mangula di huriai jadi situa mai ima kesan tuhamu amanami doh tuhamu sudah keluarga apalagi kayu tahun tuh ini murid-murid sekolah minggu saya dulu jadi mulai diokon nakingan mengenai plat merah ya itulah mobil yang membawa dari Glegok untuk jadi sekolah minggu di sini jadi masih sejarah lah tak terasa kita nggak dua sudah ngamar pahoppu alenggo najului memang boha hita rap mengula di huriaton boha hita gudang dua aka namasa jadi molo songon sonari alon nama sebagai cerita dan bercerita natari sada ulang tahun nih HKBP Bondang Indah karena saya nggak dipanggil jadi 31 ya kan wah saya nggak pernah dipanggil kenapa gitu ya jadi ima sejarah molo doko maksud turi bagaimana kita ke rumahnya dulu ya di Legok jadi adong do kesan na paling nase huingot molo lau tu Legok lampu nadak kiat orang 10 watt jadi molo pertanyaan di san binu apa di tatu si waduh majahabi bil dak terang lampu ima kesana molo tuamang situana bela mulai tema di tuata ngabui sahat tamu tu purna bakti au pengen habis selesai tinggal tahun ope perbakti bakti itu ngau jadi dangadong pe utusan-utusan yang utusan distrik, utusan sinode, utusan apa udah berakhir di tahun inilah. Jadi sama-sama pensiun kita mang haduan. Jadi masih dohnon nami kami se Jerusalem. Wek Jerusalem mau lihat tema di panguluan nyama. Ala buido hitarapak suka dan duka bertempur
Boha hita pajongjokon huria alana di zaman niamang do tragedina. Bagaimana mendirikan gereja ini amang maketua parar tahun. Jadi molo tadok ke songod dia namasa ya. Rame pe hita bertempur bagaimana ngata botoi songod dia. Jalai sonari ngunung ngawi selesai be sudi. Ngasikop ngata bobe nga bodi nikmati hamu be sonari. Na baru nak dana geleng-geleng ngamar pohoppu sonari. Ima buah ni hita nama ngula di huriat tahun. Biarek sudah hipas marsahid inang nadiarahi hipas do. Jadi secara pribadi kami mau ladong aka kesalahan. Pribadi mau sebagai mantan ketua pembangunan selama 20 tahun lebih. Jadi adong kesalahan bah masih apa mahita asabui langgeng sehat tidak. Ima sidon nami sian Jerusalem. Jala nek merkurhiat do nake ala adong inna acara-acara Jerusalem ini memang arung kur aha ale torconot tadu kori dang be. Jadi baik jolo kurni Jerusalem. Oh Jerusalem baik jo. Amang pergut sinami. Oh Jerusalem. Ah, itu maksudnya amang kan? Jadi ini lagu kesayangan kami nih di lagu wajib di Jerusalem. Oke. Tak lama lagi. Tarik referen Daiman, Panjulu. Siak kami Tuhamu keluarga besar do pinoparmu amang sinambela do inang sehat ma ba haduan pajupang mahita muse di organisasi yang baru lansia. Oke, jadi molon foto. Foto. Kira. Oke. Iya. Iya, jadi lang mulai Jerusalem, Judea, Nazaret, bakila kakaruna teh. Jadi memang nakin adong do godang do kenangan nakin namu diceritakan amang tambunan nakin di pakobasion ni amang situ aja sinambela.
Jadi memang tersentuhian. Jadi adong chemistry nate. Jadi sonari saat matu wik Judea. Jadi molo wik Judea molo mardeklamasi pe boy doan nona bang. Dak pola marede bang. Mar puisi boy. Mulati di hamu abang tua. Tu ita wik Judea. Atau sok kita. Mulia ate dituhat da parholong roha pandengkap basah. Wei Judea. Awas. Mulia ate dituhat da terlumobi ma ditikion di hari Minggu. Tekas madutu songon nang sahat tuhami ruas ima amang situa jesinabela naung masohot sian tugas perhaladun molo songon iba nang huboto opak ma amang situa na denggan masohot sian hurion molo dua amang si hobing do amang sinaga tang do perak berarti paupat amang ma amang naibaho amang situmorang amang nenggulan opak ma molo syakak si Mamora lang mas tang dope purna ba ti mang si Mamora. Sama si Mamora molo. Opat. Jadi molosan hami sian wek Judea mau lihat ma di pakko beso munamang nang song ni dorongan ni inang poru si Mamora. Tuhat tama nama masu hamu di hatua muna. Molo situa hot dei hasitua mune. Molo nung tikina di jotu hatta tersurat di situa jeter sinabela. Jadi nahulu ko kami amang di pakowe semuna na sililengon 31 tahun. Molo sejarah mungkin au pe takas do boto sejarah ni hamu akama nami do ina nami situa na perjolo. Jala memang ido takas. Molo marsera mo pihamu takas do huboto hami. Olo do hamu peimahon dongan hape ungalewat. Olo do mula hamu amang kaparhalado namin na perjulo mula sa tong adalan nang jadi marsera mo tu Tangerang Kota. Alani akka situasi. Jala memang sejarah ni huriat tanang hamu ang kaparhalado nami mauliate ma siya kami ruas pada waktu olo hamu gabi marhobas melayani di Huria Bonang Indon. Molo hami songon ruas saunari mungkin hami sangat mamuji hamudo ak amang situa na parjolo. Muliate ma di pakobosyo munamang. Molo atas nama ni sian wik Judea tung tangyang ma nabui si pasaton nami tu amat na perdengga basa anggia mahamu di hatua munon. Songon nandok niya mang padita nak kini dang nagabe dohot tahu masohot panugunugo muna tuhami akaruas. Olo do sipata kadang olo binereng ala ningot dope ulok ko masongo sada sejarah di hitan holan masohot mana siya situa olo do gabe mamereng-mereng siya laboy adongan nang malaw marminggu. Ale zaman nime jamakume moro nungengon ba mauliate pangidua tutuhatta totok mahamu menugu-nugu hami akaruas terlumubi ma daerah tod daerah do molo siya lego ungai tuson molo jama sonari denggad dalan ali adong lumbusi kendalana macet molo hubereng do zaman dungai macet molo nasongo jamat muna na parjolo dalan roa alai pe tuhat ma nama sumasuhamu disudi na pelayanan muna anggia ma tujulu anon tangyang masih tangyangan mahita nang pihamu nong masosian hasto muna debata ma totong namani rohamu lumubi ma inang boros si Mamora nunga di lian tuhat tahahi pasod di hamu
Jala sahat tu tika muse di pas di ulang tahun ni amang situa. Ba selamat ma Tuhan mana masu-masu. Sialinai dok konon nami sian atas nama Wik Judea tangiang ma si pasaton nami Tuhan mu amang mau lihat. Barang do merit dihamu. Oke. Mau lihat. Jadi sama panipuli nak kaningan ni obar tu titing ada nggak ujian jam 2 teh. Amang padita nami. Jadi manipuli songon hata si dua madohonon sada silopa gadong dua silopa puli tung sada pe hami nama katahon sudema hamuna dapotan. Balik teng men napa gabe di mantuan sedoduan arimu nama gabe mulai dinggak kita marsi palolua. Butima mau lihat Sadana ya mang. Aduh tuh. Oke. Jadi ya. Sonari Pinasatma tu Wik Nasaret. Wik. Tu Wik Nasaret. Baik naman. Jadi ala ngasahat partikiat kita Wik Nasaret Roma Tyson. Dot amang dot ina nami situa dot calon situa Nasaret. Tapaica alana jam 2 nono ang waktunya. Jadi ala pergudungan bulan amak padita tong do di Nasaret kan dot inang nang buru manurung. Ala Nasaret do inang banurung kan dot ala amang. Ya ramai so kita jong asa markodak kita. Tema. Patok pamu. Jadi semua kata amang Jadi mau lihat ma tapasa tu debata pering kebasai dilihat di petia partikian apalatikon ima nau pasion amang je sinabela. Songon dot ni amang tabunan dot amang simanulang nakane mulo na huwoto na pasiton amak padita dak padita situ huta julu na baro perjulo mulu salah itu kan jadi otomatis daun na baro diterima son tanpa mendaftar ala amang di boto do di Tangerang Kota ni tahu ada surat pindah gak usah yang terina jadi ini perjulu huwoto na pasiton ba tu amang masanari tulu hampir tulu saya tahu amang mangula di Uriator tua ma nambah pegon bajang sehat mala inang dot amang di nomor mudu-mudu akapahopo selama pensiun gudang mah waktu mutu keluarga nih ngomong so namang mah tukon kaning mula borngin sanari dilihat dua kesempatan tuh musi sehat mangusak ka bahu pinopar jadi sian hami wit madokon pasahaton selamat menjalani pensiun mah Tuhan Yesus memberkati arun patu pemul Ima oke ngeliat tema Sonari Pinasatma partikian tu Wik Efrata. Tusok kita mah. Aka dongan ama ina do aka makparhalado. Piga hita naro naik. 300 400. Jadi au mahudokon nakit tu aka dongan amak parhalado. Mared dia maju hamia teh mang. Jadi bae damang ma musiki nangku malucang. Una pati-pati boho bedamang. Jangan galau nang ropehan
độc hạ ta đây có sao sai sao đôi sai sao đôi sai sao đôi Bema biarang di sini Angaluka soluki Alai Tuhan Kudongaki Itu godang pebusuki Nangangarong soluki Saidau doi Saidau doi Top marlon condong solu kutu lagu wana sonai Naso adung bida pota susani Tudos tu sinak pardalaku Lau mandapo Jadi naking ngadus roha anggo hata sian ruas las edenamima. Jadi bulutung awe madok hata sian parhalado na di wek eprata. Bulutung hata pribadi pion naung hata ni hai parhalado mau. Mau liate ma dinarap makobasi hita nasalelengon diamang situasi nabela. Gurang do ni putihan akka parsiajaran sian amang secara khusus soal totalitas dalam melayani ai tikirap calo situ hami learning hami takas do binoto sungguh dia amang makobasi dihuriai ai perusahaan nyamang na di joloni pom bensin Medang Lestari. Lalu tiba-tiba narik kok di Uriaon buru top puter ditutup amang piterotuson. Ini salah satu bentuk totalitas. Badono udah satu sonari tang dobe bui binahes songoni. Tang taluk dobe iba mangulau songni. Alai tong matangnya konamang hami akka suduk no poso. Boy huitu kami akan naulina dengan naung dipatuduh kamu. Artinya bolo bahasa
Naposonuaingon telah menginspirasi kami yang muda-muda ini. Dakolan hata alai melalui perbuatan. Jadi selama purna bakti ma diamang situa sinabela sosoknya menang di inang di balik suami yang pelayanannya sukses pasti ada istri yang menjadi tiang doa di sana ya. Mangiu yang gosol cantik naik alai tiang doa pasti ai boloso di paborhat inang amang situasi nabela dang borhat ya saya juga mengalami itu sekarang ai boleh ido inata edang lah sermon bahasa dang martabiat dobe itu bentuk salah satu bentuk dukungan. Jadi pos doroha selama menikmati masa kebersamaan bersama inang jadi cucu-cucu abang jadi bulutung tangiang peoto mata debata di lehoma hahi pasod diamang menikmati masa purna bakti songoni manang hami aka na tong dope manguduti pakubasion rapta tengah kutong lam tutorop na dongan naolo memilih diri kabe doho parhobas di hurenai songoni mahata sian hami wik eprata mau lihat mak mau lihat tu wik eprata sonari pinasat ma pertikian tu wik Bethlehem bulan ama wik Bethlehem jadi mau lihat dia mesti seragi nama ada pertikian non tu hita jadi hita wik Bethlehem di hita manuaing bulhan amak taringon yamang situata na purna bakti sipakubasion di perhaladoon sialani i atakas do hupasat hami adong do pilit hami piga-piga sian wek Bethlehem lahu pasahatun lahu bakubasion di purna bakti nang situ sinabelaon jadi sian dos nerohan di perhalado di pertikianon upasat julu mahamuna upatay ma pertikian tu hamuna kata makroida. Oke. Jadi sebelum mandok kata jala pasahaton aka nahubar tua mang situa Jesi nambela inang burusi mamora tarjolo marende majoha misian wi Bethlehem edena di parmudu-mudu ho Tuhan adong di grup wit Bethlehem ya pete joda par Bethlehem do itor doko kamu do wa pete joda ma jota he Didongani hodoau, diurupi hodoau, disudena masa di ngoluku, do Tuhanku, ai hodo rajaku, damena sumuru, damena sumurun dia pehoko tuau patogu horoki asamar gogo dang dilo aso awarsak dang dilo aso tarilu mangadopi barang ngoluaki hodo Tuhanku ai hodo rajaku
Tukodo Tuhan Kodo bango dioki Ibango luoku Kususah ondoho Upuji maho Saling ningoluki Iyo matang aku Kau selalu mengengi Horo Tuhan Haporusaki Horo Tuhan Horo Ora bango diaki Ibango luaku Usa hondoho Upuji maho Saleleng ningoluki Iyo matang aku Horo Tuhan Haporusaki Jadi ama utusan sakita. Jadi tapuji matuhatta di siala dengan di basana boy tutu kita mangulahon ima acara purna bakti ni amang situa je sinabela dohot inang boru simamora do sudi keluarga dison takas tutu amang situa sinabela songo situa di horiaon alai na melayani di Betlehem totu amang Bolo hami sian wi Betlehem tung macalas rohanami songon di bedong amang jarang dumarjas alai alahu rasa do sungguh luar biasa kasih Tuhan tu amang artina tong matutu songon amang siat turian dong muse tahu depan mengihuk mana bolo ina surima wi Betlehem marjas Idot tu. Alana tarajumi do. Totut mulai tahun 1914 satu sadarion. So nakin na patorang ni inang do tama. Sungguh luar biasa. Sungguh dia tutu pelayanan di Huriaon. Boleh tapi sonari ngamarasi kan? So nakon dia mang inang kingan. Row udah tutu marpayung. Bah luar biasa. Naik truk. Pasir tu Huriaon. Nalau melayani. Jadi itu amang totu hucoba hami do siar luas wi Betlehem ala nilas rohanami menghargai menghormati amang saliling mangula hasituaoni di Huriaon jadi totu memang nungata padupa sadarion songon ulau di Huriaon taringot tu purna baktinya amang alai tong do amang Hami wi Betlehem patupahon ala las rohanami di hari Jumat senwikta nalau ucapan syukur tu purna bakti niamang jadi tak pula gudang besi dokorok ku amang memang nakiku bereng amang terharu alai las roha soalnya itu kami amang artinya memang bolo generasi nami paling au 2000 son alai bolo hita mas cerita dohot inang dohot amang siat turi termasuk manakin bapak sialek tabuna songo dia songo najulu pelayanan perjuangan sungguh luar biasa ala ni do amang ala ni las rohanami soko na urok kenakiani tapatu bado ala kebetulan amang berubah bersedia majabui di acara jadi sonari
songon hata alana rakpala alana rong dope ka situasi sebenarnya na gurang dope sidok konon alai songon hata ni tua mainna ador halupang mainna togu ni lobbo ator hatiti togu ni horbo penggeng masa rumah tua amang dohotinang payuti itu anak doho pahopu sahat tu nomor nini sahat tu nomor nono ala takas dua mang kumoto hami situai dang mergaji di Uriau alai pas hubegi hata ni padita de maksima juta na tertulis di sada Timotius 5 ayat 10 itu didok di si lopi do hajujuran hasangapod do si tuan na buricu jadi imamang marsangak ma amang disuri akka pangulahon nyamang di salelengon sangak satuan ima di calo amang do tinang do sudi keluarga jadi itu amang dilas rohanami odak nang odepe amang arong dope non na arong dope budok koma patujolo dope amang dah ate jadi ini tutu alana to alana on wae mermusik do iran notong di sana mang ate jadi alana lasiro war me komik lu tong dah itu teh jadi alaniro mermusik ate katai majo songo sirwa nami ta dolong nami tu amang situa je sinab bela do inang alani ba majo nah bartusi ate dalam Yesus Oke, kita lanjutkan mate. Ala na mewakili ganupuek nunga sahat tu hasuton. Jadi sonari ala mamereng partikian. Nah, sudah do non. Jadi mewakili kategorial laos sekalian sehali jonjong mak. Sekategorial sekolah minggu, remaja, naposo bulung, ina, ama dohot lansia. Pinasat ma partikian. Langsung ma
Ayo dek, yang mewakili kategorial. Sekolah Minggu Remaja Naposo Bulung, perempuan, ama dohot lansia. Dua baris peboy do, isop pestonga, isan pestonga, dua mekon, terang ma. Buasa ulan remaja Naposo Bulungon. Sekolah Minggu adong, sekolah Minggu. Adong siap perempuan. Asal nang ukur aube, siap perempuan. Ama. Adong siapa nama? Kategori lama dah adong. Kategori ama. Punguan koran non. Kategori lama. Jadi lansia, adong na mewakili lansia son, adong. Jadi parjol ma sebelah abirang nami, dungi diuton ma sebelah siamun nami ate. Jadi ada dua maikon. Jadi parjol pasat ami ma. Iya gabung aja. Tapi kalau ada mau yang mau ini nggak apa-apa. Mau satu masing-masing mandok kata nggak apa-apa. Ini sekali memanggil saja supaya singkat. Oke, shalom semuanya. Halo Mang Sintua Sinambela dan juga Inang Buru Simamora. Saya dan teman-teman mewakili remaja dan Naposo Bulung. Terima kasih banyak Amang sudah mau melayani di HKBP Bonang Indah. Dan mungkin dari kami muda-muda ini yang mungkin suka ada salah perkataan atau salah perbuatan ke Amang, mohon dimaafkan ya Amang. Dan mungkin doa dari kami juga semoga Amang sehat terus panjang umurnya, terus juga yang penting sehat-sehat aja lah sama Inang ya. Udah itu aja ya, sekian dari kami Amang, terima kasih. Pinasatma sian perempuan Manang Ina. Salam Mamang Inang. Oras madi kita saluhutna. Oliate matutu tutu harta paringa basai. Ala buido pehita merpung di bagasa sadarion ima acarna purna bakti ni Amang je sinabela dohot Inang Buru Simamora. Jadi saoti dokonoku pas una kaning songon jamitan ni Amangi. Dang sakarohan nga marumuro na 5 tahun Amang situasi na belaon. Soalnya seri kira dohami pajupang di strada Amang. Oh, udul mahami di kopi mangopi aja kita Amang. Nongki mangopi. Amangon mana ruhut pahupu. Jadi sering mahami udul di warung songon. Oh, posodo pe Amangon. Tapi sonari nga saat na pensiun. Jadi tong matutu maliate tapasahat tutu hatta. Songon nang tuinang Buru Simamora. Maliate matutuinang di tanghot Tuhan sudah tangyang mihuriata dohot tangyang ni dongamu aka kor ina Kamis nunga sehat Inang ibaga sasadarion molo pertama molo nisuku ni Inangon molo nisuku namang ngabuhay nang nyamang ni oti sekolah songo di dope Amang songo di dope nang ina Amang mga lusi oh tagugo mamatang yang damang asa malum atau pupusil si boru sa ini kuhamat kini ya do akadongan na hudul disi. Jadi di baga sasadaro lasir roha nunga sehat Amang nunga sehat Inang siapa sahiton na nunga boy doho mendampingi Amang masa purna bakti di baga sasadarion mulai ate matutong dito hatta. Jadi songon mewakili sian perempuan HKBP Bonang Indah adong do saoti si pasahaton nami tu Amang sehingga malas rohani Amang majalo tada kasih nami songon mewakili sian sudah perempuan HKBP Bonang Indah kasmar rohani Amang majalo dohot Inang saya di pasu-pasu Tuhan ma ala keluarga ni Amang sarima tua satu na pahut-hut pahopu songoni ma hatasian hami mewakili siapa perempuan botim. Oke. Bah, tergantung nana yang pasat. Nah sekalian mak jalan.
adik-adik kami remaja Napo Sebulung sekalian bersalam. Ayo salam dulu deh, ayo. Salam biar ada foto kalian nanti. Nah, berdiri di belakang. Ayo. Ya. Oke. Semari saat mapartikian nak kinunga mewakili kata Satabia mang, sotek naik siap kami punguanina Kamis. Oh, entar ada waktunya yang saya sampaikan, tenang. Oh. Nah, jadi saat mapartikian tuh aka punguan gor. Jadi aka punguan gor, parjolo pasar ami mah tu punguan gor ina Kamis. Nah, itu. Tu dia ita. Maka tajo. Oh, refrennya aja sampai Oke, refrennya aja, refren. Jadi Parjolo mandok maliate mahita tua mata pardingkan basa siala boy marpungu di bagasan Lasni Roha Sadarion ima di acara Purna Bakti amang sintua Jesi sinambela inang boru si mamora songo kami inang dongamu siam punguan ina Kamis las situtu rohanami inang jala tadado Lasni Rohanami inang seha inang boy dope rap dohot Sadarion tuhita jala dokon kadongan pasahat lembaga situ tu inangnya. Jadi puji Tuhan ya inangnya itu berkat luar yang biasa, hati yang gembira adalah obat. Tu amang situa moliate amang di pelayanan amang di Uria HKBP Bonanginda. Boy dope inang amang rap marpungu dohot akar ruas dison. Sailam tu sehat na amang Tuhan Yesus memberkati amang hate. Jadi memang musik holan refren naik pe, refren naik. Refren. Alana on lagu pangidion ni inang idon. Okay. Yo, tadi oma. Sampai pada masa tuamu, akulah tetap Tuhanmu. Sampailah kamu di rambutmu, aku menjagamu. Akulah yang menjadikanmu dan tetap memeliharamu. Aku akan menolongmu dan menyelamatkanmu. Yang artinya bahasa Batalan ala Bata Duta. Saat dengan aku, Allah tetap Tuhanmu. Jadi songot tada Lasni Rohanami sian dongani inang punguanina do tu amang. Jadi adong do tada Lasni Rohanami baga do amplop nami on amang dang amplop biasa asing do amplop na jumlahna pe asing. Amplop na amplop angpau. Ya. Jadi Lasma Rohani amang majalo do inang ate
Tuhan Yesus memberkati. Tator terhon Pak. Maju. Musik. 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 Oke, Dr. Hon main na. Main mo, main. Oke. Foto-foto. Ya. Oke. Wah, sotok Maria non. Ya, di atas sebagian enak, di atas ya. Oke, yang moto ya. Coba. Siap-siap punguan kur ama kantate, punguan kur ama sion, punguan kur remaja da boso bulung, ati be adong, punguan kur ama kantate, dot punguan kur ama sion, dot punguan kur letare sekalian mah. Jadi pinasatma tu punguan kor ama kantate, kor ama sion, dohot kor letare. Shalom. Mulai tema tutu di amang situan nami selaku protokol di pasat tiki tuhita kor ama sion, kor ama kantate, dohot kor letare. Ayo anak-anak kami biar ke sini. Letare, letare. Kor letare. Jadi dihita koramasion, asarap jonjong mahita. Jadi asa marsiaturam mahita tersongot dia maparto dingna lau pasat hata tuhala amang dot inang keluarga dison di pasat ma kesepakatata parpudima koretare amata isom mahita korama siot dot korama letare kantate. Ano mah motong, aku neng mengadokok kata, ate masa marsiaturak kita. Jadi parjulo don nami ma mulate tutuhat tapar dengan basah di sela asidut holong di rohana. Bohi tamar pungu ima di acara pensiun sian hastuon. Jadi di hamu amang inang paralun nami molate madohon nami di komuna hamisian koramasion. Jadi di son kami manglusi go konsep kamu amang inang paralun nami. Jadi amang inang dot keluarga snabila di son rodo hamisian koramasion. Nama dok selamat pensiun mamang teh di struktur hasil tuaon alai molo karijone tetap doi namang padita amang. Jadi mulsia kami amang neng donian marede nakin ala memang perwakilan doda ngani dan ibak kami ede nami. Jadi ulat tangyang masa kami amang ate saya lam tu hipas nama hamu parmudu-mudu penuh parmuna di hari Selasa dan mar sermobi hamu amang indang ate. Jadi adong korta di hari Jumat, di hari Kamis. Batinggal pamilikmu na molo neng rohamu tukor amasyon buhi.
neng tu kan tate kor ama kan tate boy pamilikmu nama ale molo di kor ama sion adong ama tangpunan adong dodongan parhalado ima situa shopping ale molo di kantate godang isi amang saragi amang isi deh tahe amang situa godang mah di kantate pamilikmu nama ate amang dah jadi mulusnya kami lo tangyang do amang dang adong siwenon mami jadi sanggyak ma salinai sanggyak ma tuhi pas nahamu dinalaho menikmati masa pensiunon tung songoni pihata nami amang selas marohamuna di batama natotong mangaramoti hita butima ditabeya kadongan jadi baru aku ngamang merasa kita kan tate jadi songoni mah dia amang situa jena bela dawat inang bor semua hami sian kork ama kantate pasahaton mulai hati mah di pakobasan niamang salilengo anggiak mah amang dohot inang sehat-sehat do keluarga jadi otik sosadia amang siap kami bunguan kor kantate lasma rohani amang dohot inang ima naboy pasahat sian hami bunguan kor ama kantate mulai mah Malihate ma dituhata, maulate manang dihamu pangulani hurian nami di pasatamu partikia tu hami kor. Songon siak kami tu amang dison hita kor letare. Au mengwakili amang sian kor letare. Madokon selamat purna bakti ma di amang di hari nadenggano namang. Mulate ma di pelayanan muna nasalilengon selama 30 sada tahun namang. Jala songon au sadiri donok kudo tikisaha tau tu lego ko namang itor amang do mabuanau masuk tu gereja HKBP Maurangon tung denggakia do di iwa kamu do di arah kamu hami nabagi ruas muna madapoton gereja bonang nabalgau namang sialani donon nami tu hamu amang gajang mau murmuna dang song ni do ala inang tong gajang umur muinang tong do hamu tong do honon napala na mangulahuni di gabi hasitu ni amangon didugu kamu siap pudi boy bagi mardala denggan ulaun ni amangon ulaun maradopon parhalado di bagasan joron itu hatai salani do honon nami amang songo siakor letare amang alana adong do tabain tong anggara dasar di siamang alai do honon nami mamang adong do tikina pasaton nami hari Jumat amang disima pasaton nami amang song silas ni rohanami kur letare pasaton nami Tuhan munamang song niwa Tuhan teman nama ngaramoti Tuhan memberkati mau lihat ma syukur letare mau lihat ma pendasa ma jadi dak pola langsung pasata alana kami dang mau leman nang jadi ngaboy jadi mola tema tutu ima sak kami amang sian kur amasion dot kor kantate dohot sian kor letare moleate musik Oke. Ya. Oke, jadi bah marfoto ina gambar ikon suredo hita marlas ni roha marfoto ina marfoto oke jadi mau lihat mak tuh aka pungan kur atik BH ada orang hupasan hami tu parhalado atik BH adok dope naneng pasaton nakin ngahujau inang punguan kor Deborah dot ina nakin alai molodang saat dope pinasat ma partikian tu punguan kor Deborah on punguan kor Deborah
Oke. Sian multimedia atik BH dong Aldo nani uluhot ni si Aldo. Hah? Amin. Hari Jumat. Baik mak. Dia mikrofon sana enak ya. Jadi Oke, mulai ate lanjut, itu Ma. hatta, mulai ate dihita saluhuna, digokon do uju, gokodoina si gokon do si pai maun jojo si alusan. Jadi mulai ate ma di tuhatta, mulai ate nang digokon ni huriata tu dibora. Jadi kami songon perwakilan sian dibora. No mak perwakilan na amang ali perwakilan maguarna ti muluro sudian no ngatong repot jadi perwakilan mami siya dibora madok mulyate tutuhatta ala toktong di dongani di ramoti hamu di selama pangulong muna di huriata songon situa memang hamu masih tua karena perjulo tung masih gudang akka pergumulan dia dopi hamu ditikii lana bodo peni ingot ni paihuti do sian mulana songod dia ma parjongjong ni huriat taon songod dia ma pergumulannya kasih tua na parjolo nakading nunga di pabuahamu songod dia ma sermon nai ahamahamu olodang aya jadi ima amang alai muliate ma ditu hatta ditiki hasitua muna kana perjolo mangihut ma kasitua na poso manuaing. Jadi mulak kasitua na poson na hulam menikmati namon, menikmati hasil kerja keras ni akasitua na perjolo. Jadi mulai ati mari tuhata ipatongot tuhata kahamu situa nami na ulo makubasi di huriata imasongon akasitua na perjolo hamu jala di pasahat tuhat do di hamu hahi pason di leon gugu di leon nang gajang ni umur. Tongom mahamu tutu amang nunga marumur ono 5 tahun masohot masian perhalado aledang nagabi masohot sian situa jadi mau liate ma tetap doh bere kami sehat tamu jadi mulusong kami sian diburan waing ba tung mau liati gudang ma dia kapakubasyom muna jala dirasa ho dibura dua teh akka situa na perjulo pe di pakubasyom muna jadi bagajang mau bermuna mang doho inang terlumo biate sonari ngasehat inang molo di bulan-bulan na piga di bulan-bulan na salpu hurang sehat inang alay ditikyon huberek kami sehat inang jalalas rohanami margugo ma inang margugo ma amang laho patugu-tugu akapoparan ni amang ni akapahopu buru akana cantik-cantik hela akana ganteng-ganteng jadi ima si hamuliatihon ni rohata songoni nang dibora basay sahak manang punguat dibora pe musi mangihut songot pakubasyom muna nang digajang ni umur muna pe gajang ma umur di dibora tong ba asa marsanga maguar ni tuhata marhiti-hiti akasituana na perjulo jadi tangyang masih tangyang mahitamang di pakubasyom mo toktong matangnya ko kamu akapadita na posoon na hurang padita situa na posoon ya akan na hurang alay ala huberi nga tong amang padita pasti manggutkan gabi pikirak ko gabi to amang padita Oke. Alay imayati amang siapa tahu nung arong gope kesempatan dia kasih tua na poso gabi padita song kamu arong gope waktu muna na yang kana poso na tong aido jadi mau lihat mamang mukira hataki hatataban ate jadi pinasa matudong nya neng manjalogodak kamu mau lihat ma molo ba madohonok kwate deboraon ba ala baru dope muse bekam jadi songon hata hamu liati yom ma di pasah rohanami tu hamu situa nami naung jadi songon las ni rohani debora di pasah tamu oke udah musik iya
Foto-foto. Sekejap aja foto-foto. Iya. Oke. Oke. Ya. Jadi atik BH adong naneng pasaton secara pribadi adong do pinasat ma pertikian manang sian punguan aka punguan atik BH adong jadi molodang adong be upasat ami ma pertikian tu parhalado oh halo. Oh, ali akka nama ramplop nakini kon pasatot ta doson hari. Itu. Oh. Itu, maju ma ita sekali pasaton me. Ya, soma hita parhalado. Totu hita do napasahat to ni. Itu. Bolo taringon kamang sigalingging ido dengana ada kupia karisata na marurut. Las di soma tapasahat na pinapunguni huriata. Bolo perguru malua boy me tajam tulu dak pula masalah. Ya. Ya, angko perguru malua ini kias sudah dak pula dia. Itu pinasat mah pertikian tu amang situa tempa 1000. Jadi marna tapak mari Tyson parhalado rapdo keluarga teh. Itu ada do hari Selasa. Dus rata. Baik, Mak. Oh jadi hari Selasa mah tapatupa si acara parhalado rapdo keluarga. Jadi sonare amak situ nami naik pasahaton aka tanda holong, tanda kasih. Pakubasion ni amang naksongoni gajang na sikokna di huriat tahun. Pinehut-hut ador supinasa tadi amang ate. Memang dak pi ge besong amangon. Nang amang apalagi amak situ gali non umur di toru 70 tahun amang nga memilih hudirina berhubas. Dia mulo amang berarti orang lebih 70 tahun mah hati hai. Nah jongok-jongok kami orang arong na 30 sarong na nang opak puluh gijang namon mulai marhubas. Itu. Jadi itu hata tak pula ni sibagat dingin di pangiringan. Lebih bisa na marhamaranggi akadong saulaon akka parhalado ni hurian na saulaon namang. Son nairo ni amang ba 30 sekian tahun. Boma tutu parsermonan. Saya tahu, lu bisa nawar hamaran dia temang ate. Jadi kami be amak tangiang namis ada tangiang amang inang toktong ma sehat tabalas ni roha dihaliangnya ka pahopu anggia boy kami akan oposo mangihu jojak ni amang di Pakubasion di Huriana di Hanggang itu hatta. Jadi di sono mang omma nakingan tanda kasih holong siak kuriata bahal amang madoh inang nama milangi gukma lasni rohani huriata lasni rohani parhalaru na pasahaton suak songonima lasni rohamuna majalo tuhata ma nama masu butina di pasah dong ama. Oke. Jadi
Huta dohot parti balian. Masuk ma tu baga senang. Mangido parti kiat do siap parti Huta keluarga. Oke. Jadi tu amanami inanami na ti behadok na di luar asa masuk maju ita paimahon sian hasuton dan mangapu unang tormulak kita. Sian pardi Huta dohot pardi balian. Mangido partikian nasida. Pinasatma partikian. Oke, bain mainang. Ise neng mantu kata. Horas mak mau liate udutan nami depan sautit naik hami sian pardi Huta amang situ nami selamat ma di amang do di inang dina purna bakti apala di hari sadarion puji Tuhan mardala sudia caron di bagasa lasti roha amang inang hami niomani sian acara parhalado keluarga pardi Huta dohot pardi balian adong do di baik kami songon hiraha mulia teon si palas rohani inang do keluarga dison di papungu hami lasma rohamu majalo horas-horas mahamu mendalani masa pensiun puji Tuhan mau liate ima siak kami mau liate mak Oke. Satu menang Musik. Nambah mak ngasati. Dang naneng marfoto kamu? Baik, marfoto mah, marfoto. Ini dia Amang Bibel. Bah, Amang Bibel, keluarga perhalian dua mah, masuk. Ya. Oke, dipoto mah foto. Ya, Amang Bibel ya. Oke, jadi maju matu jolo keluarga Amang situ aja sinambela. Tu jolo mamu Amang inang. Aka keluarga. Jadi tetap ma inang dohon amang jonjong ate. Ali molo dang kuat be inang asa di undul ma inang manang tahu. Ate kuat do be inang. Oke. Kesini ayo deh, ayo sini yuk. Oke. Ise do siakangan. Isama siakangan. Si pai dua, bem. Asa tada teh. Pasangan na. Sotung salah pasangan na ya teh. Ben. Oke. Jadi tapahudul majuin Amang inang ala on nama terakhir. Neng maredehmu dah. Oke, pinasat mah petiga. Baik, shalom untuk kita semuanya, Amang inang. Sebelumnya kami mengucapkan terima kasih terlebih dahulu buat Amang Pendeta dan juga Inang Pendeta, walaupun kita jarang bertemu ya Amang, Inang. Lalu kami juga mengucapkan terima kasih buat Inang Bibelfro dan juga Amang dan seluruh teman seperjuangan Bapakku, Amang Parhalado. Iya, jangan nangis. Ini guru sekolah minggu ini. Terima kasih buat Amang Inang yang selama ini sudah mendukung Bapakku dalam pelayanannya kurang lebih 31 tahun. Terima kasih buat Amang Inang
mungkin dari semua apa yang Amang Inang berikan tadi kepada Bapak dan juga kepada Mama, kami tidak bisa memberikan apapun untuk mengembalikannya buat Amang sama Inang. Tapi kami mendoakan biarlah Amang, Inang, semuanya yang ada di sini semuanya sehat, diberikan panjang umur, sehat selalu, diberkati seluruh keluarga dan juga seluruh pekerjaan Amang dan Inang semuanya. Kalau kenapa aku bilang sedih, bapakku ini mungkin Amang Inang nggak tahu kalau Barga Sinambela itu kalau laki-laki semuanya pemalu Amang Inang. Tapi berkat mamaku, jadi mamaku lah yang dulu yang nyuruh bapak untuk jadi sintua. Jadi aku tahu banget perjuangan mama untuk mengajak bapak untuk ayo kamu harus jadi sintua. Dulu kami tinggal di Bonang, kalau tadi benar kata Amang Tambunan, kami zaman dulu kami sekolah minggu waktu kami kecil dulu dengan Kak Dina Borusi Payung dan juga Kak Priska, kami sampai harus nebeng naik mobil Amang Tambunan. Bahkan kami sampai zamannya dulu ada beca, saat ini kami bisa 3 keluarga naik beca. Jadi kami semua penuh di tengah-tengah sampai bahkan di bawah. Jadi puji Tuhan lah Bapak sekarang sudah selesai dalam, benar kata Amang, hanya status Bapak hanya selesai. Tapi kami mau sebagai anak-anak mama Bapak terus melayani Tuhan. Melayani Tuhan bukan hanya di tempat di rumah Tuhan saja, tapi tetap di dalam keluarga, tetap di lingkungan, di persautaan dan semuanya di tempat arisan. Tetaplah Bapak terus melayani Tuhan. Dan Bapakku ini gak pernah seumur hidupnya menangis kalau Amang Inang mau tahu. Tapi pada siang hari ini tadi aku melihat Bapak benar-benar menangis dan aku tahu rasanya mungkin pasti kedepannya pasti ada kerinduan buat Bapakku untuk melayani di tempat ini. Jadi kami minta buat Amang Inang terus doakan Bapak kami, Mama kami ini biar selalu sehat, biar selalu panjang umurnya. Karena banyak suka duka yang kita jalani ya Pak ya, Ma. Tapi puji Tuhan, Tuhan kasih semua jalannya, Tuhan kasih yang terbaik dan semuanya indah pada waktunya. Jadi sekali lagi buat Amang Inang, terima kasih semuanya atas doa-doanya. Sehat selalulah kita semuanya. Terima kasih. Ya. Mungkin kita mau nyanyi. Ya, nyanyi keluarga. Kita mau nyanyi Hidup Ini Adalah Kesempatan. Oke. Jadi kita semua nyanyi Amang Inang ya. Ini kita sama-sama nyanyi. Pak Hopu Boleh musik. Panggoaran harus megang mic. Ini kan Chelsea kan Pak Hopu Panggoaran kan? Oke, Hidup siapa ini lagi? adalah kesempatan. Hidup ini. Musik dulu. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini ada jadi berkat. Udah itu aja lah Mang Inang. Mau lihat teh semuanya Mang Inang, Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Atong marula-hula do tutuhi tamadok maulati tutuhat ta perdengkap basay alaboy tok-tok kita di bogasa soreon balas ni roha tong di bogasa kesehatan. Jadi dihamu tutu sude na ka Amang Inang
Sahalimat do maaudi sudia kapunguan na kinoon na ro do mauliate tuhami ba dakka pa jojora satu persatu ale tung sudedo hamuna na makahulongi hami na ro di buga sasadarion tung masailas situturo hanami. Jadi dang adong nabuhay hupas hatami amang holan hata mauliate do tuhamuna sa luhuna na ro na kinom makahulongi hami. Sadi lo tuhata matutu akagajang numur di hamu sude nang dihami pe asa toktong museboy hita pajupang di bagalasan las ni roha na siya tuhatay batoktong ma dilehon akka persamotan na uli tujolo anon naksong nima di hamu akka dongan niya mataon si tua toktong boy songon nahudok di minggu pagi na sugot boy tok kamuna akamang inang songon hami boy satu na pasyon bahkan lobi tahel selesai pasyon tong margajang umur dilihat tuhata asa toktong marlas ni roha asa boy pa tugutugot ta kaya nakonna nang hamupe akanong jupang tikinya kana kota nang marhamulian sari liho debatama tutuak kasiroka ni todi asa boy tutu songok kami hamuna kamar pahupui marpinopari akan dibogasa parsikolana ka amanginang akaya nakotay saya ditabay Tuhan nakabisuhon akan namang luli karejo pe ditabay di patulutuhan nakaulaw na asa toktok tutu marlas ni roha hita lumobi ng hamuna dinalaw parborhato nakaya nakotay sada si dohonon nami tuhamuna ka amanginang bolotong muli pe marhasot ang marsogot akya nakotay unang lupa amuna tuhami alhabi pe hara dorohan nami so tong ilupahok kamu hami tong liat kamu tu hami udangan asa boy hita pajupang ngerlas ni roha ala las dorohaku dia ka parmulin ya kana kon nami rodo hamu tong las dorohaku jayope akamangin ang unang lupa hamuna nang pematua hami boy da penon ikut-ikutan nami amuna molo dilihat kamu tu hami udangan unang pitor lupa hamu akamangin ang jadi sudah pe aka las ni rohamunai saya tuhata mana pasato pasu-pasuna tuhita saluhuna nang suni tuhamuna si gajang umur mahita sudah ka amangin ang sudah mahamuta he nakinon na roma dapotok kami namang patuduho las ni rohana say tuhata mana mabalosi tuhamuna di leho ditabay di hangmo ka pasu-pasu di lehon ak hapistara tu kanak kota sudena jadi song nope oti ni hataku amangin ang Tuhan manapasahato pas-pasuna godak tuhita hatakon ditabayamat tama mauliate. Jadi muliate mah nyan ngagajang dokon nata songon ninang buruta alai toktong madok muliate dituani siala asiro tungana balgani rohani salu nama ruas hakabe wonangin daun majako kita nalau pelepasan sian hasit tuaun ima nong pensiun serena donok kutuamu amang paralalu nami ulati godang malhon nami tuamuna di kerja samata selelengon bodutu sa hata sa ulowak kita dinalao batule-tuleho kiraton na katangyang muna pe na tasak muna tuhami toktong masa di jakutuhat pe tuhami asa bodutu si gajang umur hami do tasiaton nang hamuna pe ama nami na nami perhalado toktong ma ida tua dia muna kagajang numur do kakabisu na siya tuate asang dia boy tutu tuaka al namangut boy lam maju boy lam denggan hudaton ima na patugu-tugu akahami masuk ruas ni hudata nadong di hakape bunangan dongon serenay don nami tua mamang mula tegorang madhol nami tua muna so sonino lang dia kapunguan mulai sian we Bethlehem satu hita na 5 week nakso hugora sada persada salu namamu nang hupangkari hami selinai dolan nami mulai tegorang mamang dolan nami tua muna dia katanyang muna do dia kapabenam muna tutakas ditui huida hami buka sadarion di lasirwata dota muna tutu mana ku kami anggia tutu tuakan namangiu boy tuktong iletu di hami asiaton do gajang numur asa boy tutu ka tuare namangiu
Woi da mesti pajupang di bagasan nasiroha. Di salahuna pa benamuni do tangamuni amang do taminang siya na materi batama. Jalo hamuna salahuna ka balos nauli na denggan nabi na mula tuhami. Salahuna nami mula tigodang malon nami tuhamuna bujima. So soni nang tupuan aka kol. Lalu boy ma korletariat nak kiningate khususna wi Bethlehem. Mula ate ma dohon nami tuhamuna. Dia katanyakta tanyang muna molo tu kapengani sa lilingon na secara langsung au boy makuwasi di Bethlehem na urang labi dia ka pelayanan nami do dia ka pakatan nami di Tikyon kami asa masih maapak kita dia kana humurangi siang dia mati julano salam kompak hita salam sisada hita dinalau terus mabain akan nauli na denggan tu huriat tahun. Jadi selena doon nami dapul gajanyan ng gajang doon ale wak dikejar-kejar waktu ita ba saluhu na ito dapungon tu hatta ma nama masu ita tu hatta ma nama dongani hita asang giat wak kay namangihut lam tu hatta akka hai paso do gajang numur. So sini nang huriat ta huriat kagebo nang indah khususna dina di pasata mutu akka tanda kasih takal holong Tuhani basyang gima itu sehat kami mamakai tu dia pewek kami hapekan ne toktong ma jadi pas suhat teng asang gia tu gabe dibukasan hasihaton kami mamakai suasuni nang huriat tapi napasaton saya lam tuat matong akka tabanya karuas masuk di huriaton asang gia boy tu lam mataba ruas ni wiat ta kabe bunang inon katwa kan mangyut lam losro hatta dia ka mangulaw-ulaw talumbo bidak kaulan sosial salinaro nami mula tigodang maron nami tua magpadita nang tuinang padita oras ma Oke mama. Sampai di gereja ini 3 orang. Udah ada mama, udah ada. Oke. Nah lihat tema tu keluarga amang situas nabila. Sonari pinasat ma tu amang pandita. Lalu sekalian ma tangyang penutup ando nama. Iya, jadi aka dengan amang PR na lubang do dia. Apola dia ini, ay bodoh pe perjupangannya teh. Iya, jadi mau lihat mah di hita, alah bereng, sodo pe hita sikopate, dan apalah gudang hita do pena lau tua kaulota. Jadi oma tutut tiki na lehet, mau lihat mah di sudi ruas ni huria, do akapungan kor, week do kategorial, dina ulau sadarion bodengkan maratur dila pataridahon akalas ni rohatay talumobi di hamwik Bethlehem ate tapi alupia ka pertimo muna to akalas ni roha mai to katikina mangihut jadi ido amang tabunan pulutai tarengote amang nakit tarengot tujas au pe dang holan namano mundo muharoni Jesus na padua leoni aro pangaradion au pe hola tua mata situon badai do jarang go marsitilan jas bandel do asing gijang asing itu orang go pas di sono ni amang nakin jadi amang pe bereng bulu tumbuy ay bulu pete umurnya amang gabi calo situ nang be penasihat nama iya nang dohot tadi sing amang situ nami tuk sudi marlas ni roha ya ini mah gambaran nasihat marjas gambaran nama tongi jadi benar-benar semua jemaat Bethlehem terlumubi tung marsitu turun nasida di aka ulaun lasni rohataun ala nima aka amanginang sudi na tapamasaon buhan madutuata pauliulion songon ibadat tasadarion saling membangun dalam menantikan Tuhan tetunga dipukah aka ulaun nauli nadengkan paujungon ni tuata may saluhuna ya ulah ke generasi sonari menikmati mah itu tuh semua punya masa mate
semua punya zaman, semua punya totalitas kehidupan. Jadi maina amang katangiang nak ngatu macam gudang ucapan selamat tu opu Chelsea doli do buru. Mau lihat mah di hama kapinopar. Luar biasa teh tu mama Chelsea ya luar biasa. Bulu-bulu pe mengajar sekolah minggu ya ngebel-gebel ngabui kan tangarong BPC kan. Ya artinya ikutlah. Itu di HKBPO bulu nunga muli saya kira aktar sur alai nung muli apalagi dang udah bedanya tercabut itu juga tidak pas ya. Jadi ada waktunya juga mate. Alana ka guru sekolah minggu pe kurang do itu mate. Jadi sudino ni ko pakota do la paraton berita nauli. Mulia tema dia ka pemain musik kate. Do multimedia teh. Pasaton ni si Chelsea dan hamulati tu hamu. Dah? Nak pola songona malay hamu. Do musik pena kita buat teh. Jadi kita coba do tu di huriat tau terdokumen sudah teh. Ya, jadi boleh masih hol hamuna berengom munaon adung gulingna live do pin waingon. Ade pinopar. Ba jama munai datungke sidak kalaki merpayung-payung sonari nikmati hamu ma teknologi on. Nah, wala menyewa per syuting video mau lu dah. Nah, jadi on terlangsung kot. Jadi aka basa-basa mai di huriat tahun nabu hita menikmati salihutnya. Halanima ba aka ulauta gudang lepe sajom aka perguru malua ipe hubasata me aka amanginang songinang aka calo situa undunga di perdalanan amata situa sinaga sian adiaksa naing mengukur baju toho dan hasituaon ngadi perdalanan nasida di bagasa tekion teh tara duti mai salut. Iya mulate mah ada sekretaris Surya nang patumu-tumun nakin nang bibil do sudi mahita nang holongi hami asa tapa ujung mak ulah-ulah senirohaon marede mahita sebelum maret ditutu sotung lupa amang situan ami hasomalan ibadah sore rotong rohamuna itu jadi ibadah sore nang rupe ipasahat pagi siang nakin amang dah oke di dongannya ka pinoparma ditemani mama bapak ya ibadah sore ya masih ada waktu lebih kurang 1,5 jam merehat 220 sada saliling Yesus ki. Saliling Yesus ki nama dongan yau mapulus holosoki say di ibana au. Saliling Yesus ki nama dongan yau mapulus holosoki say di ibana au. Parmahan Yesus ki biru-biru na au ditugu-tugu tordiki dang be marmara au. Parmahan Yesus biru-biru na ditugu-tugu tordiki dang be marmara. Disom sodoh milik Tuhan marsoba ngadok mulia teh disalihut dengan dibasam di minggu baru naung binasa basa homu tu huriam di sadok portibion talumbo mai di huriam HKBP Bonang Indah di naung rohami marsoba Tuhan do aka ruas ni huriam apalagi minggu sadarion na hupau kami ima di masa purna bakti situa naposom amanami situa J sinabila las rohanami Tuhan bu nasidia makubasi huriaon lebih kurang 30 tahun di hatohonan nasida li Tuhan. Utudak terlepasi cenak katangi yang jaga keluarga terlumobi perdihutan nasida kepucel siburu si mamora rapdoh akap pinopar nasida terpasu-pasu malutu naposomi melutung piadong akka si pergumulu honoton ditong-atongan keluarga totong maho di parserang guton asa gabi haposan kami Tuhan juara bagas haposan alani mangulam kami Tuhan
Sahatu dari pasahat Tuhan ho sahal muluani. Jala iduna nigil musak kami Tuhan di bagasan minggon. Asa mangaradi kami Tuhan disedia kaulau nadenggan. Sahat rodi ujungna di harorom na badua halihoni dapat muhami Tuhan dang sohasrahan. Ali Tuhan di bagasati kyo pemaruru tumak kaulau nami. Itong-atong ani huriaon homa Tuhan nama joluani. Melutung pesatoki kami borokat sen bagas coro memandapot kaulau nami keluarga tuhoma Tuhan pasahat kami sudi kaulau nami ing martinangi maho Tuhan jala paso-paso mo masudi kaulau ni harap di homa mi Tuhan sadarion sahat rudi sariling diriling asini rohani Tuhan Yesus Kristus doh tolong ni rohani di bata ama doh parsauran itu di parbadai ma nama dongani hamu ola nion sahat rudi saliling nililing. Amin. Horas marihita salukutna. Melihat ya, terima kasih multimedia musik ya, terima kasih. Kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti